Şehîd her maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Dîn îman û xalîman her niştiman Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye serfê wek şîran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Xortinû tev hazir û amade ne Can feda ne can feda, her can feda Can feda ne can feda, her can feda Temaşevanên hêja siba we bixêr, roja we bixêr, her hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Îro mizgîniyek xweş heye ku bîroya me li Qamişlo, Bîroya Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan an jî me navê wê kiribû li Sûriya. Îro wê li dar keve, em ê kêfxweş bin ku em û we bi hevalê xwe yê Qamişlo dema ku ew bîro vedibe û mêvanan pêşwaziya mêvanan dikin. Wê gelek hevpeyvîn bi wa mêvana re bê got bê kirin û pîrozbahiya wa jî bibihîze û her wekî dî jî em li vir taqimê Peyv TV û her wekî hevalê me di Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em çar kes di kontrolê de nin û ez bawer im wê bêhtir jî bên. Xwişka me Evîn ez ê silavekê lê bikim destpêkê. Evîn siba te bi xêr. Siba we bi xêr. Em cem me saet sê û ribik hîn nebûnî Saet sê û ribik êvarî li Amerîka. Ê bi yanî sê û ribik ê sibehê bes nebûyê roj yanî. Belê belê. Siba te bi xêr. Îro em ê em kêfxweş in bi rastî. Ji ber wê mekteba me li Qamişlo vebe û hevalê xwe jî em ê bibînin û mêvanên wa jî û em ê hevpeyvînekê bar bikin ez û te her wekî dî jî xwişka me Yusra em ê wê jî dom bikin. Yusra siba te bi xêr. Dengê te wego girtî ye. Dengê te girtî ye. Siba we bi xêr û pîrozbahiyekî gelekî germ bi vê ahenga xweş û şahî ji bo hevalên me li Qamişlo. Em pîroz dikin vekirina nivîsgeha Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ku wê bibe mala hemû nivîskar û rewşenbîran. Gelekî bi xêr û dîse gelekî pîroz bi ev ahenga xweş û ev kêfxweşiya gogê îro wê li Qamişlo vebe. Belê. Ka pîrozbahiya xwe tu jî evîn bîn ziman. Belê, taban ekîd ciyê gelekî kêfxweşî dide min, ji ber wê jî heya ana ez şiyar mame. Ez wek qês şiyar namînim, bes hingî ez kêfxweş im îro bi rastî û ez wilo ez dixwazim ku bi wa re bim bi rastî. Tevlî ku em dûrî welat in lê em dixwazin em her car dibêjin em bi we re ne û em yek in. Û pîroz gelekî pîroz dikim li we û li Yekîtî û li Peyv TV ev mekteba ku îro tê vekirin. Belê gelekî spas ji bo herduka em ê her sê hewldanê bidin çi mêvanê ku derbasî cem stodyo bibe em karibin mesaca wî bibihîzin bo pîrozbahiya vê bîrowa me li Qamişlo her wekî li jî çi mesajên dîtir jî hebin. Em ê guhdar bikin. Ez hêvîdar im Doktor Mehmûd Ebbas jî were peyama xwe bide. Derbarî vê ew Mamoste Îbrahîm Yûsif hemî taqimê me hemî mekteba me yê tenfîzî komîta me ya birêvebir ya giştî û her wekî hevalên me hevalê me yê endamên yekîtiya me jî ew hemî karin derbas bin. Ez bawer im rabû ji war daniye rabite stodyo an jî derbaskirina programê min ji war danî li ser WhatsAppê eger karibin derbas bin tiştekî pîroz e. Peyama xwe bidin û em ê li bendî hevalê xwe li Qamişlo bin û di nav de jî em ê hin stran me amade kirinin em ê ji war deynin ji bo temaşevanên hêja. Temaşevanên hêja siba we bixêr hemî mesajê we em ê bixwînin hûn çi dinivîsînin komentarê we pirsê we jî hebin em karin li gor zanîna xwe em ê bersivê bidin. Wê tiştekî hêja bû baş be. Silav Seyda Mardîn, silav bo we teva, pîrozbahî ji bo we teva. Bi rastî ev mekteb wê bibe dengê rewşenbîran an jî nivîskar û rojnamevanên Kurdên Rojava li hundirê welat. Em ê hewldanê bidin ku em tiştekî baş pêşkêş bikin di pêşerojê de. Çalakiyên çandeyî, kulturî, zimanî bêguman wê çalakiyên herî xweş wê li dar kevin. Em ne dûrî tevgera xwe ya siyasî ne jî ne dûrî tevgera xwe ya çandeyî nin wê têkilî li gel hemî hêzên ku li Qamişlo henin an jî li Kurdistana Rojava li hemî bajarên Kurda wê çalakî war bê kirin, wê hevpeyvîn bên kirin û ev peyv TV wê têkeve xizmeta bîrowa me li Qamişlo ku rojekê ji roja em karibin mesaja dengê gelê xwe li hundirê welat bînin bigihînin hemî xelkê xwe li cîhanê û her wekî bigihînin van dewletên mezin ku îro ro tehekumekê dikin di siyaseta Rojhilata Navîn û bi taybet di pêşeroja miletê Kurd. Dîsa dibêjim siba we bi xêr, hûn tev di xêr û xweşiyê de bin, em ê demek xweş bi hevdûr derbas kin. Ez ana derfetê bidim xwişka Evîn ku ka çi ji me re pêşkêş kiriye, çi ji me re amade kiriye, ka ji me re hinek strana beyne heta hevalê me li Qamişlo hazir bin û derbasî programê bibin. Di nav hemî keça da Dilê min dibe jina te da Di nav hemî qîza da Dilê min dibe jina te da Çi şîrîn e bejna te Zêra û xweş lewende Çi şîrîn e bejna te Zêra û xweş lewende Çi şîrîn e bejna te Zêra û xweş lewende Di nav hemî keça da Dilê min dibe jina te da Di nav hemî keça da Dilê min dibe jina te da Çi şîrîn e bejna te Zêra û xweş lewende Çi şîrîn e bejna te Zêra û xweş lewende Çi şîrîn e bejna te Zêra û xweş lewende. Carkê bala xwe bi min de Her du çavên reş kilde Carkê bala xwe bi min de Her du çavên reş kilde Êsirê çavê te me Kaniya evînê te de Êsirê çavê te me Kaniya evînê te de Xewnek min dî di xew de Paliya min ji te razende Xewnek min dî di xew de Paliya min ji te razende Di nav hemî qîza de Dilê min dibe jina te de Di nav hemî qîza de Dilê min dibe jina te de Çi şîrîn e bejna te Zêra ve û xweşî newinde Çi şîrîn e bejna te Zêra ve û xweşî newinde Çi şîrîn e bejna te Zêra ve û xweşî newinde. Pêlateke û li min de heya sibê ji hêvar de Pêlateke û li min de heya sibê ji hêvar de Li serê çavê te me kaniya evînê te me Destê xwe destê min de hêviya min te bilind e Bêhna te ji bêhna gula hilde jê miskê hilde Bêhna te ji bêhna gula hilde jê miskê hilde Di nav hemî keça da dilê min dibe jina te da Di nav hemî qîza da dilê min dibe jina te da Çi şîrîn e bejna te Zêra ve û xweşî newinde Çi şîrîn e bejna te Zêra ve û xweşî newinde Çi şîrîn e bejna te Zêra ve û xweşî newinde. Spas gelekî Evîn Xan li ser vê strana xweş li vê sibê. Wek got tu bînî ji viya li şap bîn îro ro xuyayê Xwedê hîzmet kir li vir li Oslo roj derketiye. Bi gel ku li erdê tu binere hemî berf e. Dîsa jî rojek şahiyê xweş e. Merheba Îsra Xan. Ez hêvîdar im xwişka Fedwa jî der soretê xwe veke kamîra xwe. Sebahat bi xêr Fedwa. Te jî bi xêr. Em hêvîdar im tu jî peyama xwe bide di vê roja pîroz de ku em bîrowa xwe li Qamişlo em ê darxin em ê vekin. Em li bendî hevalê xwe nin ku ew jî beşdarî me bin. Ka fermo ke peyama xwe dikare bide wek endama Yekîtiya me ya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan. Fermo. Sibha bi xêr, sibha gelê Kurdistanê bi xêr. Bi rastî ev rojeke gelekî pîroz e. Ji ji me re weke karmendê Pey TV û ji Yekîtiya Nivîskara re ku îro mekteba we li li Qamişlo bê. Vekirin ev gelkî tiştekî gelkî cihê dilxweşiyê ji me re. Em gelkî vî tiştekî xwe kêfxweş in ku îro di welat de mekteb me vê vekirin bi rastî yanî em gelkî kêfxweş in û ez gelkî pîrozbahiyê li te ve dikim. Her bijî Fedwa Xan bê guman yanî hesteyekî bilind dibe û tiştekî pîroz e ku yek tiştan ser dixe. Ez xêratinê bi hemî hevalê xwe li vir dikin ev ê ku ji me re komentar nivîsan hevalê me yê hêja Boniya Xan, Narîn Omer, Ehmed Meran, hemî hevalên Alan, Elwan Şivan, hemî kesên dîtir yê ku pîrozbahiya me dikin silav û rêz bo we. Em hêvîdar ji hemî endamê me ku karibin derbasî stodyo bibin ew jî peyama xwe bînin ziman. Spas Narîn Omer ji bo te jî em hêvîdar in ku tu jî ana beşdar bibe bi pênc deqakî ku tu jî peyama xwe bînî ziman. Temaşevanên hêja namey an jî birûska pîroz ya pêşî berî her kesî ku giyayî me ji alî nivîskar û parêz Avokata Kurd Zahra Ehmed ez ê ji we bixwînim bi zimanê erebî nivîsandiye. Mubarek lil Îttîhad el Am lil Kuttab û Sahafîn el Kurd îftîtah mektebihim fî Qamişlo. Kema nubarik lekum cuhudekum û eqlamikum el hurra fî xidmet el qediyye wel seqafe wel edeb. افتتاح مكتبكم في قامشلو خطوة باتجاه زيادة التواصل الثقافي بما يخدم قضيتنا والثقافة والأدب الكرديين. افتتاحية مباركة مع التألق والنجاح. الكاتبة والحقوقية زهرة أحمد. Silav û rêz ji ber ji Oslo, ji Elmanya, ji Kurdistanê, ji Amerîka heta Girkêlekê ez bawer dikim Girkêlekê ne wilo Fetwa Zahra silav û rêz Zahra hevaleke gelekî hêja ye, nivîskareke gelekî hêja ye bi rastî. Gelek spas jê re jî. Silavê me ji te re mamoste Zahra û Çawa Evîn Xan? Te dixwest çikî bêjî? Na, dengê te dengê te ne gelekî zelal e kek Baqî. Dengê te piçikî ne zelal e. Nizanim ji cem min e, cem we ye. Bes deng ne gelekî zelal e, xwişxwiş jê tê. Li cem te belkî înternet weko cem te weko înternet li cem te qut bibû, wilo hinkî zelal bibû. Belê. Pirsa me gerek gerek baş bû. Dengê min çawa yana baş e? Ji cem xwişxwiş tê, deng ne gelekî zelal e. Belkî ji înterneta me be. Ji cem wan deng baş tê Yisra. Cem te ye, cem te ye. Baş e. Dixwest bes tenê tişkî ji Fedwa re bêjim. Bi rastî hêsrê te gelekî gelekî li ber dilê me ezîz in qurban Fedwa. Ez dixwazim bêjim xwezî, bi rastî xwezî em heme ew dilê Fedwa ku li cem me bin. Ew dilê wê na ê dilxwazî, dilxwaziya ji miletê xwe re, dilxwaziya wilo ev ev kêfa ku ku wilo hişt ku hêsrê wê dakevin vê sibehê ji ber ku ev mekteba hanî de hatiye vekirin. Bi rastî ev dil heba ne li cem me hemiçka em ê gelekî pêşkevin. Ez gelekî spasiya te dikim ser va hestê xweşik Fedwa. Belê spas bo we her duka ez em ê mesaja Ehmed Mer'an hevalê me yê hêja ez ê bixwînim. Wî jî tiştekî pîrozaniyê Sebah el Xêr Qamişloka Evînê تحية للأقلام الواعدة والعطاء المتجدد صباح الخير القائمين على العمل والمتابعين بكل البلدات والمدن على امتداد الوطن والعالم وتكون الصوت الصادق الواعد على بيف تي في الأعزاء ونأمل أن تفتتح مكاتب لتحقيق التقارب الفكري والثقافي وقبول الآخر وتصحيح المسار ونبذ كل المعوقات بالتوفيق الدائم والتفوق على جميع الأصعدة مع الولد الفرح وأهازيج الحرية. سپاس gelkî Ehmed spas endamê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd ji bo vê peyama te. فدوى العزيزة دموعك دليل على حسك الوطني العالي سلاv û rêz. Bêguman fedwa ew fermiskên te ew stirên te cihê gelekî pîrozbahiyê ye û hezkirinê ye ji bo yekîtiyê. Her wekî ji bo kurdayetiyê bêguman ew. Baş e. Kerem bike, kerem bike. Ez hevalê me Ebdilxan kontrolê di me re be ez hêvî dikim ku li ser komentara be gibînê ber şaşê alîkar bê me re. Ez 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 Te ez bêjim belkî amade yê nizanim bi me re ye û nizane hazir e ne na ji bo em karibin em bigihên. Belê Fedwa bi rastî gelekî biha bû hêsrê te yanî kêfa te gelekî xweş bû. Hêsrê me jî bi hêsrê te re hatin wek em ji mutadamin bûn bi te re. Belê em jî wek bavê manî got em spasiya her kesê ku îro bi me re berdewam in di vê şahiya ku îro li Qamişlo li dar keve ew vekirina mala Kurdî mala çand û û civandinê ku em em ji hemû aliya bibînin ku bên bicivin di wê nivîsgehê de. Em jî gelekî spasiya van kesê ku îro li me temaşe dikin û îro vê van pîrozbahiya ji me dişînin bi rastî cê kêfxweşiyê yê û wê serkeftina me bi van pîrozbahiyê wa be û bi bi amadebûna wa be û bi beşdariya wa be bi me re ku îro bê wê wê hemû hêzên siyasî û civakên sivîl û rewşenbîr ku wê îro amade bin di wê vekirina nivîsgeha me li Qamişlo. Û tiştê gelekî xweş ke ez bêjim tiştê gelekî xweş ku gimê dît mamoste Brahîm Yûsif danî siba we bixêr Qamişlo, siba we bixêr Amûdê, Amûdê siba we bixêr Kobanê, Efrînê, Dirbêsiyê, Tirbespiyê, Girkê Legê bi rastî belkî ez nizanim nav giş nenivîsan Dêrik, Çilaxe, Heseke, Rimêlan danî kul şiq kul qeriya we şibir min wetanî belê her bihustek û her gavek ji welatê me danî siba we bixêr. Ev sibeheke gelekî xweş bû û sibeheke wê cê dilxweşiyê bû ji welatê me tevî re. Belê Yusra Xan tiştekî dijî em karin bêjin em ê silavekê li hevalê xwe kin yê li Qamişlê. Ez bawer mana gerek mamoste Naîf Çolo derbas be. Silav û rêz bo hemî hevalê me li mekteba Qamişlo, Siyamend Şêxî, Behrên Osê, Naîf Çolo, Celal Mir'î, Fatma Mihemed Yûsif li gel guhana bawer min Kurdistanê ye. Ferhad Dirê'î mamostayê hêja, Mahîn Şêxanî mamostayê hêja. Hemî mamostayên hêja bi rastî tiştekî gelkî xemgîn bû îro keçikên delal ku Mahîn ji mir nivîsand ku îro dixwest ji bajarê Dirbêsiyê were Qamişlo bo vê pîrozbahiyê li li dergehê veke mixabin tirimpêl bas tune bûn ku ji Dirbêsiyê herin Qamişlo. Cihê xemgîniyê bû bêguman. Ez hêvîdar im ku Mahîn dengê me ana dike karibe diriya wê lînka ku me jêr şandî derbas be û mesaja xwe ji Dirbêsiyê bîne bîne ziman. Dirbêsiyê jî bajarê apê min bû. Bo hûn ji bîr re nekin keçikno heval temaşevan hêja apkî min ê hêja bi rastî Mele Hesen Zeynelabidîn ez ê bes tiştekî bêjim bi vê munaseba herî pîroz. Apê Mele Hesen zilamekî welatperwer bû heta hestiyê xwe got bêjin. Carekê Mutemer Îslamî çê dibe li Bangladeş bû an jî li Pakistan bû. Dibe ew nameyekê dinivîsîne dibe em miletê Kurd in li çar perçeyê Kurdistanê nin, miletekî mezlûm in, misilman in, gelek ji me oldar in, em hijê misilmantiya xwe dikin, em hêvîdar in ku ev kongerê misilmana karibe bibe alîkar, em ji bin zulma heva însanê misilman yê ereb û yê tirk û yê firs derkevin. Ew nama wî ji bajarê Dirbêsiyê dixin posteyê de û dişîne. Li Şamê ew muxaberat digirin wê namê. Vedikin dibîne hey da ji ber danî îlel mutemer el îslamî fî ez bawer Pakistan bû. Nivîsandî ev yanê ke dijî me nivîsîne radibin tên Dirbêsiyê elmê muxaberatê xwe dikin apê min digirin tehqîqa pêr dikin dibînin yanî însanekî muqtedir li wir li Dirbêsiyê însanekî xwedayî yê nikarin wî têxin hepsê hinkî wî aciz dikin û jê bêjin ev cara ewilî û dawî divê tu vê gotinê tu binivîsîne çênabe kullîye tu vî mecarê biştexile. Ew yek gelkî aciz kiribûn. Muhim ev helwest jêr hatibû jêr hatibû bibêjin tecîlkirin. Ez bawer im gerek mamoste Doktor Eladîn Cengo li ser jiyana wî nivîsand di kitêba xwe de Ulema Qamişlo Ulema Muslimîn fil Cezîrê ev bûyer ez bawer im gerek tê nivîsandin di pirtûka xwe de. Bes min dixwest ez behsa Dirbêsiyê bikim bê çend Dirbêsiyê xuyayî yanî ji hemî xelkê me yê Kurdê Rojava hemî hunermend in hunermendên wêşekan man an jî resma çê dikin wekî dî jî helbestvan yanî ev mumeyêza vî bajarê Dirbêsiyê ye û hevalê me Mahîn û Xemgîn Remo gelek însanê hêja Fethullah Huseynî pismamê me em gelekî yanî nivîsandinên wan hemî hene. Taban rêz û silav ji bo hemî bajarên Kurdistanê zaten Amûdê em ser naştexin Amûdê zora hemî kesa biriye. Nizane Dêrikê bêguman Dêrikê jî Pengê Doktor Mehmûd gotê cem te Evîn. Tiştek nivîsandî xetayek di nivîsandina wî heyî dibêje dibêje tişteyên ne baş ku mirov ku mutaliqa xwe danî komenta xwe danî nema kare vegerîne danî Mehmûd va li vê derê jî bes ew jî Em ê komentara em ê komentara vê أعزائي تحياتي من أمريكا. مدينة. مدينة هيوستن تمام. لكم ولأهلنا في قامشلو المدينة التي انطلقت منها رابطتنا. دكتور دكتور تقمي خورخوك ودرك سر في تي في مساجة خبين زمان. تشتكي قالك باش وتكاربا قلتني خجي بزماني خوي شيريني دلالة بالنسبة. ألف مبروك بالتوفيق والنجاح ولكن لدي سؤال لكم. ألا تستحق الإدارة الذاتية الشكر على مثل هذه الإنجازات العظيمة؟ ببخت سمو. ببخت سمو سلاڤ و رێز ji bo te bêguman îdara zatî çi karekî baş bike cihê rêzê ye û cihê serkeftinê ji bo me hemî Kurd e bêguman. Yanî wexta alîkar bi bi rewşenbîra re bi siyasetmedara re bi çalakvana re ew cihê rêzê ye cem me. Ti mişkila me bi îdara zatî tune. Bilakes cihê rêzê ye çi rêz çi kesê Kurd karekî baş ji bo netewa xwe bike ji bo mesela kêşa xwe ya Kurdî bike ew cihê rêzê ye cem me. Tu ebeden ew helwesta me li derbarê keskî tune ye. Zekeriya Hesrî ew jî nivîskarkî me yê hêja ye em ê peyama wî bixwînin. Telegrafek pîrozbahiyê ez Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li û gelê me yî li Qamişlo pîroz dikim vekirina vê nivîsgeha de pêveke nû ya çandeyê pêvekeke nû ya çandeyî be û ew nimûneyek baş û geşdan geşdana ramana civaka sivîl e û dê xizmetên mezin pêşkêşî hemî rewşenbîr Zekeriya Husarî silav û rêz ji vir heta cem te ez bawer im kek Zekeriya li Kurdistanê dimîne ez ne şaş bim. Hewlêr. Li Hewlêr e. Belê silav û rêz bo wî mirovekî hêja ye. Em hêvîdar in rojekê ji roja bibin mêvanê Peyv TV ji ber gelek ramanên wî xweş henin. Yek ji we Fedwa Evîn Yusra Eger hûn bixwazin peyamna bixwînin wê tişkî baş bû hûn derfetê bidin ez ê herim qehwa ke ji xwe bînim. De baş ez derfetê didim. Em karin strankê deynin. Stranek heger Yusra tiştek tune be tu kerem bikî Yusra pêş. Belê xweş be. Stranekê xweş bi dûra me silava li va hemî kesên berî hûn deynin silav va Siyamend Şêxî li vir ez bawer im gerek nivîsandibe. Hevalê me yê li hundirê Qamişlo ez hêvîdar im Siyamend ku derfeta te hebe tu derbasî stodyo bibe tu peyama xwe bînî ziman wê belkî baş be. Her wekî hevalê me Xalid Pehlewî silav û rêz mamoste Xalid eger tu jî karibe derbasî min rabit danî rabitê derbaskirina programê li ser WhatsAppê min ji we danî eger hûn derbas bibin tiştekî gelekî baş be. Dîsa Ehmed Mer'an dibêje تمتزج دموع الفرح مع من عيون البراءة بقلوب صادقة هي أصدق تعبير لما يجول بالخواطر والعواطف والأمنيات تحية حب مكللة بالنجاح والتوفيق. Spas gelkî Ehmed weko me got evîn tismir stranekî deyne Kejal Derwîş elif mebrûk ala iftitah mektebê kulturî Qamişlo. Etemena lekum tewfîq. Qehwa ji me re jî bîne kek Ebdulbaqî xêra xwe. Bê ku em ji amanî bêjim bê bê kej merî kar bişîn. Elektronî. صباح الخير خانة من شها شيرين زباني من صباح الخير خانة من شها شيرين زباني من توي روحو رواني من ببت قربان تجاني من تعالى الله چی ذات تو چوی شیرین صفاتی تو نوک قند و نباتی تو یقین روح و حیاتی تو حیات و راحت جانم صباح الخير يا خانم وربنا يا جواب. desta min Tu wê meqsûd û qesta min Ji meqsûdan tu wî bes min Bibin ber çerx û atlas min Ji xeyrî te nevît kes min Berişt û jên me qewse min Di benda zulf û çûkan im Sabah el xeyrî ya xanim Were bînahiya çava Bibînim bejn û balayî ax ax. Belê temaşevanê hêja spas gelekî Evîn Xan li ser vê strana xweş. Ev Evdal bi rastî hevalê me li kontrol Evdal ev qas stran ji me re daxistine saeta wî dî xweş bi rastî erê. Ew jî ew jî eger wilo hazir bi û teqmê xwe xwe kir û gerefêta xwe ew jî karibû wer ji me re mesajekê peyamek. Erê hêvîdar li kar li kar e li Kurdistanê li kar e me em ê peyama bavê Mehmûd bixwînin ev ew neaciz bin. Kerem. Peyama bavê Mehmûd ez kêfxweş im bi yekîtiya rewşenbîrê Kurd pîrozbahiya xwe ez dikim. Rojê pêş em hêvî ne hemû rewşenbîr nivîskar bibin yek dest bibin yek dest hûn di xêr xweşiyê bijîn silav hurmet. Silav bavê Mehmûd xwezka navê te jî me nas bikirina bavê Mehmûd lê tu kî ye gelkî kêfa me tê. Ev teqlîda mesela bavê filan kes me hinkî ji ereba wergirtiye. Kurd dibêjin layê filan kes. Mesela ez ê vê çîrokê bêjim evîn Fedwa Yusra dema ku me gurzek gul derdixist Me dixwest ez gelek nava binivîsînim. Navê Baqî dinivîsam bes min navê xwe kiribû Lawkê Omerî. Yani lawkek ji Omerî wek İbn Xellekan mesela dibêje. Ya Kurd wilo dibêjin bê layê filan kes nabê bavê filan kes. Xwişka me Fatma ez bawerim ew jî pîrozbahî ji Kurdistanê ji me nivîsandibû. Me guh nedayê Fatma, Fatma Delal. Dibêje gelek şahî. بله مبارك عليكم وعلينا مبارك لجهودكم الجبارة في خدمة الكرد والثقافة الكردية سلاv û rêz bo te Fatma Fatma hege derfeta te hebe rabit midaniye di Wefa TV de tu karî derbas bi tu jî peyama xwe zindî bînî ziman. Kaka Evdal Kaka Evdal got hazir be Kek Evdal ez bawerim Evdal Evdal ne bawerim hazir e dibêje divê ez di mehel de me ciyê kar de ye feqîro nikare bike bi rastî. Bela bes mesaja xwe bîn û em ê wî daxin paş backstage. Evdal te peyama xwe bîni ziman an Mike cem te girtiye. Belê. Kerem bike. Deng deng girtî deng li cem te girtî ye mayka xwe veke. Mayka xwe veke. Tamam. Fermo. Dema we tev de bi xêr û xweşî bê silav û rêz ji we teva re. Bi rastî bi bi qasî keyfa me hat bi vekirina bîrowa me li Qamişlo bi ew qasî mamosta Fetwa bi rondikê xwe ez dilşikestî kirim. Nizanim Erê bi rastî yanî rondikê wê em êşandin xwezî em îro tev li Qamişlo ban û me teva hevdu re ofîsa xwe vekira lê mixabin em çi bikin yanî rewşekî zêde bi rastî me teva û pîroz bê pîroz bê sed carî Pîroz bê û ez bi hêvî me, ez gelkî bi hêvî me ku em di demeka nêzîk de li Qamişlo em tev li hev bicivin û hûn her serkeftî bin. Spas gelekî Ebdilxan can her bijî em ê dev ji te berdin ji ber karê te heye di dikanê de em ê te texin backstage. Vayê mêvankî me yê ezîz hatiye Doktor Mehmûd Ebbas em ê bikin mêvanê xwe. Doktor tu bi xêr hatî. Dengê te girtî doktor. Deng girtî. Belê. Ez ê ez ê derfetê bidim te tê peyama xwe ji bo vekirina bîroya me li Qamişlo bîne ziman kerem bike. Dema we xweş bê, silav û rêz ji Amerîka, ji Houston heta Qamişloka Evînê ji hevalê me hêja re wa pîroz dikin, miletê xwe Kurd pîroz dikin, rewşenbîrê xwe Kurd pîroz dikin. Em hêvîdar in ku gaveke gelekî pêşketî bê, em hêvîdar in ku bi dilê timam rewşenbîrê me bê. Em di wê behweriyê de ne ku ev vegera me li welat gaveke wê pêşketî bê, pêşgirtiya bê girtin ji timam rewşenbîrê me li welat. Em ji Qamişlo derketin, va em vegerine Qamişlo û her tim ew ji bimênê kaniya me ya ku em jê her tim wê bê jê bîr û baweriyê xwe, mîjokê xwe, daxwaziyê xwe jê derbixînin. Dîsaneke ez dubare dikim silav û rêzê me ji timama re ne. Ez hêvî dikim ku ev mekteba me ya Qamişlo destpêka mektebê dî bê yan dê bîroyê me dî bê saziyê me bên çi di hemû welat de li Qamişlo bê, li Dêrikê bê, li Kirkêlegê bê, li Amûdê bê û heta bigihê Efrîna rengî û em hêvî dikin ku nêzîk rizgar bibe, azad bibe ku em bîroa xwe dî li wê dê vekin. Ez ez wê baweriyê de ma dîsanekê ku hevalê me li Qamişlo wê karibin gavine pîroz bavêjin ji têkiliyê xwe re bi rewşenbîrê me li wê dê re, bi saziyê dî re, saziyê rewşenbîra li wê dê semînarê ku çê bikin ku em bibin weke civatekê ji bonî civaka xwe civaka xwe kurdî şara kurdî bêhtir bîr û baweriyê na serrast bê serrastkirin û bi taybet ji kê namek wê bê avêtin ji bonî em ê bêjin tevgera me siyasî ya hizbî ku nakokî di nava de kêm bikin. Em hêvî dikin ku ev nama heme birêz yanî bi xweşî lê meyzênin ku ne ne nakokî ne di himberîya hinek saziyê dî de em hatina wê bîroa xwe pîroz dikin û ev bîro ya heme rewşenbîrê Kurd e, ne bes ya Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd e, deriyê me ji heme kes rewşenbîra re, ji heme jornalîsta re, ji heme kesê siyasetmedar re vekiriye. Em dîsa nekê dubare dikin. Bi navê bi navê xwe ji Amerîka, bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd, ez weke cegirê nivîskar Yekîtiya Nivîskar Rojnamevanê Kurd im. Ez pîrozayiyê li dostê xwe, li hevalê xwe li Qamişlo dikim. Dîsanekê pîroz e, rojeke pîroz e û ez spasiya va kesê ku îro li ser ekranê xweşka Fedwa, xweşka Îsra, Evîn û kak Baqî û kesê li pişt ekranê ye ku îro ser kontrol niye. Silav û rêz ji we teva re mêyên di xêr û xweşiyê de. Spas gelekî doktor. Doktor pirsek me heye berî te here hêviyê te di hevalê me de di Qamişlo karibin çi bikin plan hene wilo balkêş di bala we de hûn pêşkêşî wa bikin û karibin bibin alîkar go Dixwazim tu bi kurtî bêjî ji ber kek Naîf Çolo dibêje em ê derbas bin hevalê me Naîf li hundirê Qamişlo. Kurtî ez bawer dikim taban bi taybet wextê ku me bîro vekir kak bi taybet nû ji ber hêviyê me gelekî hevalê me li wê dê hene. Em gelekî pişta me ji wan rast e, gelekî kesê têgihiştîne, rewşenbîr ne ser bilind in û ez havê dikim, ez bawer dikim wê karibin têkilînê xweşik bi rewşenbîrê me kurdî dîre bikin, ji saziyê dîre bê û heta bi civaka me siyasî ya ramyarî jî bê kirin. Ez gelek hêviyên bê hene wê gavine gelekî pîroz bên avêtin û di pêşe rojê de em ê va qizinciya bibînin di nêzîk de. Silav û rêziyên min ji wan. Gelekî spas doktor. Gelekî spas bo beşdarbûna te. Dixwazî heger dema te hebe tu jî me re be, tu karibe hinek mesajên hevala te bixwîn heger tu hez bike dema te hebe. An jî va evîn ji dêve te. Vêdim ez mama bi rastî ez û evîn mana bes niha saet sê saet çarê sibî ye em nerazane bi taybet ji bo vê şahiya hêja. Em ji bo hevalê xwe û dostê xwe yê Qamişlo em mana heta çar dema me tevî ne weke heva lê ev bi rastî ev ev dema me weke şahîkê ji me re ye. Belê va yek bi navê Kurdo Qamişlo derbasî stodyo bûye ez hêvîdar im tu kamîra xwe veke bo em te bibînin paşre em ê te deynin ser şaşê. Kurdo Qamişlo kamîra xwe vek tu di hundirê stodyo de yî ku tu dengê min dike tu bi navê Kurdo Qamişlo derbas bûye. Hevalê me Naîf dibêje min besek mubaşer ji wer çêkirî ez nizam xuyayê di bes ser ya Facebookê mubaşer çêkirî. Ez hêvîdar im tu rabit bikar bîne tu bes mubaşer bi riya peyv bidî tu bikê wê baştir bibe kek Naîf. Kek Naîf kamîra xwe vek heger tu bi bi navê Kurdo Qamişlo tu derbas bûyî stodyo em nikarin te bînê ser ekranê ji ber kamîra te nevekiriye. Wekî silav û rêz bo hemî kesa bi rastî xwişka me Boniya Cegerxwîn gelek silav û rêz ji bo wê hene. Her wekî din jî mamoste Osman Behlewî muhamiyê me yê parêzerê me yê hêja daniyê vekirina bîrowa pîroz hêviyên serkeftinê ji we re dixwazin tim li pêş bin. Ev Kurdo Qamişlo xuyayê hevala me Behrîn e. Behrîn silav û rêz Behrîn. Tu heger tu amade be ez ê karibim te bînim ser ekranê û tu jî peyama xwe bêje. Hevala me Behrîn di vê dema dawî de siheta wê tenduristiya wê ne baş bû ez hêvîdar im ku wana baş be. Bûn kek Ebdulbaqî berqiyak ji mir hatiye berqiyak ê tehnîayê heger دفتر بدي بس كارم بخينه يا برقية تهنئة من منظمة حقوق الإنسان في سوريا ماف. تبيج الأخوة الأعزاء في الاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد في سوريا. من دواعي سرورنا مشاركتكم بافتتاح مكتبكم بمدينة القامشلي ولتكن هذه المناسبة حافزا نحو المزيد من العطاء في في حقل الثقافة والكلمة الحرة. ونتمنى لكم النجاح والموفقية في عملكم كما ندعوكم بهذه المناسبة لتكونوا عنوانا نحو وحدة الصف والتلاقي لنسمو جميعا بالكلمة لتكون في خدمة الإنسان والعدالة والمساواة منظمة حقوق الإنسان في سوريا. ئەم gelek spasiya wat kirin. Gelekî spas Evîn em ê vê vîdyo deynin vir xuyayê hevala me bes mubaşir bes mubaşir çima wera kir ji ser hevala me Behrîn bes mubaşir çê dikir ji hundirê mektebê Fedwa şerma te rê te bêştane çima çû? Ne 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 mirakir. Qut a qut bû. Ew di qut dibe yan xuyayê qut bû. Cem bes mubaşir çê dikir gul ji war hatibûn hinek heval rûniştî bûn li hundirê mektebê. Mamoste Ferman Muhammed Ferman roj baş silav û rêz bo te jî ew jî helbestvanekî me yê hêjayê. Eger hevalê me li Qamişlo dibihîzin baş bû ew vîdyoya ku we derxist bes mubaşir. Ez hêvîdar im eger hûn nikaribin têkevin rabit dîsa jî ser Facebookê hûn karin bikin hûn vîdyo pêş me bikin ya gelekî baş bû. Li vir hevalê me Abdulcebbar عبد الله قدر البلي تحية مباركة إن شاء الله. تحية لكم من أسرة روج نيوز الإخبارية. نتمنى لكم مزيد من التألق والنجاح في عملكم. كيش كيش تخص باخذك؟ كلامك أدوار تخص أن يسرع. Mamoste me dixwest em va brûska bixwînin giş brûskin ji mertên me navê wa gotiba ji bo bigiyana. Ji ber ku em gişî dixwînin xwendina gitişîni em mafê geleka belkî em nedin wa navê wa em nebêjin neynin ser ziman ji ber gelek ji me re hatine. Ji ber wilo xwezî me vegeranda ji pêşî de û me navê wa giş xwendibana ji ber ev giş wek brûska giş me dişînin. Dema dişînin em pîrozbahiyê dikin dema dişînin Belê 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 kerem vê bixwîn Yusra. Belê ev em wext dema ez bêjim ez ê nava em bêjin em gişî em xwendinê ji ber em nagên dema em xwendinê jî dixwînin em mafê geleka dibin. Zekeriya Husarî dibêje إذا لم نستطيع الآن توحيد جميع التجمعات في مؤسسة ثقافية واحدة نستطيع العمل معا لأن أهم ما يميز العمل المدني والثقافي هو التكامل وعدم التعارض وعقبال ما نحتفي بتدشين مكتب في كوباني وعفرين. Belê ev hêviya me yî û ev cêkê xweşiyê yî bi rastî ku em karibin kesên rewşenbîr em yek deng bin û yek helwest bin û em karibin ku em rê bin li ber siyasetmedara ku ew jî kê gavê bavêjin û yek helwest bin di ber kêşa miletê me de. Belê wek me got em pîroz em em gelekî spasiya van kesan dikin. Ji kerema te re Doktor Mehmûd bersiva vê jî bide. Doktor Mehmûd ji kerema xwe re bersiva mamoste Zekeriya Husarî bide. طبعا نستطيع العمل معا لان يميز العمل المدني والثقافي التكامل وعدم التعارض بعد ما براستی ئاخفتنا ev daxwaziya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd bi taybet dema wextê hatiye avakirin heta roja îro taban belkî hûn dîrokê dizanin Yekîtiya berê navêna Rabîta Kuta Rabîta Kuta Sahafiyên Kurd li Sûriya bû di Qamişlo derket û ji Qamişlo wextê ku piştî wê nara derkete derî welat navê hate guhartin nebû bû Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd. Daxwaziya me ji roja ewil de wextê hatiye demezrandin heta roja îro ku em nêzîkbûnekê bixina nav rewşenbîrê Kurd de sazîke bi zimanê hemiçka bê axiftin û ev bibê simbolek ji tevgera me siyasî re jikê ji partiyê me Kurdî re jikê heta wextê ku nebibine yek lê vegere Nizama ku internet ji cem mamoste qut bû. Ka em ê mesaja mamoste Hesen Qasim bixwînin hevalê me yê hêja. Ez ê xwînim. A kerem be, kerem be fedwa. ماموستا حسن قاسم دبيجي قوى المجتمع المدني الكردستاني تبارك لكم افتتاحية مكتب الكتاب والصحفيين الكرد في قامشلو وأرجو لكم الموفقية والنجاح في خدمة تراثنا وثقافتنا هولير بیست و نهەیەک 2021 gelek spas mamoste Hesen em hêvîne ku ev vekirina vê bê bûyê weka zêdebûnekê bê ji bo karê çandî ji bo çalakiyê çandî di ser erda welat bi rastî ev ne parçebûneke ji alîkî tevgera çandî re yanî belkî hinek wilo war tê daxuyakirin ev ne ji bo karê xwe karê xwe rabin cihekî we hebe çalakiya li dar xin karibin têkiliya bi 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 yekîtiyê dîre bikin yanî ev weke bêjê cihê pîrozbahiyê bi rastî em gelekî kêfxweş in nameyê wan. Belê mesaja mesaja vê jî bixwîn Fedwa ya Gulîstan. جولستان مبارك لكم جميعا افتتاح مكتبكم ونتمنى أن تكون فاتحة خير لشعبنا وانطلاقة جديدة لمساعي الوحدة بين اتحادات الكتاب نتمنى لكم الموفقية براسي هي مكتبك أبا قال لك 16 ترى مع مستقبلستان فاطمة لا نجاح نجاح دقيقتين يا كرمك يا فاطمة نتمنى أن يكون افتتاح مكتبنا بادرة خير والجهة وجهة للعمل على توحيد الجهات والمؤسسات الثقافية نعمل لتحرير المجتمع والوطن. قالك سباس مع مصطفى فاطمة. كيف نجاح؟ يا يا هفالا ما نجاح بخوين نجاح قربت درباس السلافا كيف كان نجاح ألمانيا ودرفت جنتها إيه كان يا نجاح وبك. بنادي ريخستنا روانجها يا ما في مروفان پیرۆزباهیە گەرم بۆ ذەکرنا بیرواە یەکیتیانی بسکار ڕۆژنامەوانی کورد لە قامشلۆ di قامشلۆدا بهێڤیە سەرکەفتنێ و چالاکiyên بەرکەتی di welatda rastî hûre gelkî ez ser mobaylê me ji min ve negelkî xuyaye. نا em ê bixwîn ji dewleta maneta xem nake baş gelekî ez bawerim li vir jî mesajek heye لالش صبري نحن باسم منظمة المرأة الكردية الحرة نبارك لكم افتتاحية مكتبكم ونتمنى لكم النجاح. از هیویدارم خوشکا لالش اگر کسک نونرن وهبن لقامشلو کاربن هر نریا خب بیرو خن. بشارع الوحدة جم فندق هدايا أو مدخل دكتور هاني الأسعد. تشتكي باش بس باورم نامك جوار هاتبو جي. بابي محمد مبروك افتتاح مكتبكم. ما هي المهام الرئيسية التي يسعى إليها المكتب لتحقيقها؟ خوشكاوي أنجي فدوة كاري برسبة بابي محمد. محمود البيدري كك باقي انترنت بكري أصدقائي أو كار برسبة. بقولي بلا دكتور محمود خمناك بس دكتور محمود انترنت قطبه إذا دي سنة فترة مساجة بابي محمد بينن بلا دكتور بس دكتور بس بابي محمد. سپاس. سلاڤ و ڕێز کاک باوی محەممەد بەتایبەت سپاسیاوتە بکەم سەرڤی هلوەسێتی خۆشک سەرمژبوونی پیرۆزباییە. یەک داخوازیە مە هەری یەک ئەمینە گۆ جڤاکا مە ڕەوشنبیری ئەم کار بن تێکردینا پەڤرە بکەن چش دەربە یان نێزیکبوونی بخنە نەقەبا ڕەوشنبیری خۆی دەرەوەی هەندرودا. یا دووە بۆ ئەم کار بن تێکلیە خوا ji welat ji hundirê welat bi saziya xwe siyasî re bikin siyasî re bikin partiya xwe re bikin. Û yek ji xalê wêna di wa têkiliya de got em karibin şîretna weke ronayîkê em bixin deyne pêşiya hêza xwe siyasî got nêzîkbûnek nava de çêpê bi taybet em ê vê yanî vê projeya ha ji cem xwe dest pê kin. Taban em weke یەکیتیا نویسکار ڕۆژنامەوانی کورد و یەکیتیا نویسکاری کورد و بوسازیە مەی ڕەوشنبیری دیجکێ و کەسێ سەربخوا گۆ ئەم بهێلن نێزیکبوونت نامە دەچێت بێ و ئەم ببنە وەکە سمبۆلەکی ژ ڕەوشن تەڤگەرا خۆی سیاسی رە. بەس داخوازیامە یا هەری فەرەهترش هەمچکی گۆ ئەم کاربن جڤاکا خۆی کوردی ینی کۆلانی خۆی باژاری کوردستانی کەسێ یعنی ڕەمیار یê ڕەوشنبیر ئەم تمام گوکاربن جڤاکێ ڕۆهنیگێ بنە جڤاکا خوا. میژۆکەکە نوو بنە جڤاکا خوا. ینی بیر و بە هەوەریا جڤاکا خوا بە دۆزاوی بێنن بێتر فەراتر گۆکار بێ چڕیێ تێکۆشینا خۆ بکێت پێشە ڕۆژێدا. و چاوە بێ کار بێ مافێ خۆ بپارێزێت پێشیا دژمندا. یعنی طبعا ئەڤنا یەک ژخالێ مە یەک ژخالێ گۆ ئەم کار بن چ هندروێ وڵات دەبێ چ دەروی وڵات دەبێ لێ بتەیبەت مەکتەبا مەی هندرو وێ دەوێ مەبێ وێ قەلەما مەبێ وێ دەریێ مەبێ ژبۆنی وڵات. ئەم کەسێ گۆل دەربە ئەو دەریێ مەیە گۆ ئەم وڵات رە بەئاخڤن و وڵات رە ئەهلێ خۆرە وڵات هندروێ وڵات دەکار بکەن. بله سپاس دکتۆر محمود سەرڤێ هەلوەسەتە ez bê guman em ê dîsa bînin ziman bîro ame li Qamişlo û em kesên endamê vê yekîtiyê li ji dervî welat em her du bi hev re em ê karekî hêja bikin ji bo xizmeta netewa Kurd ji bo zimanê Kurdî ji bo ku peyva me ya Kurd her tim li dar bin. Spas xweşka Neca Hêvo, spas gelekî li ser vê helwesta te bê guman em karekî karê xwe dikin و وەکو bêjin erkê me ye ku em vî karî li daxin. Hevalek hebû silavek ji me şand bi navê Adnan Muxtar ew jî helbestvanekî hêjayê Serokê Federasyona Kurdî an jî Kurdistanî li Norwêcê silav û rêz bo mamosta Adnan. Bêguman mesajek ji mir şandî jî li ser telefona me pîrozbahiya mekteba me li Qamişlo dike silav û rêz bo te em hêvîdarin ku mekteba federasyonê jî nêzîk Oslo li dar ket. Hevalê me Lazgîn Lazgîn Bîronî silav û rêz bo wî ew jî helbestvanekî me yê hêjayê. Pîrozbahî ji bo nivîsgeha Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Qamişlo bi hêviya serkeftin û pêşveçûnê. Spas gelekî mamoste Lazgîn em hêvîdarin ku tu bibe mêvanê Peyv TV nêzîk û em ê kêfxweş bin. Em li bendî hevalê xwe li Qamişlo ku ka ku hazir bin ew jî peyama xwe bînin ziman û gelek nivîskar li cem wan in em karibin ji wan jî bibihîzin بka helwesta wa îro roçayê. إسماعيل علي دبيجة الكتاب المثقفين هم منارة الشعوب ألف مبروك لكم أتمنى توحيد المواقف في خدمة القضية الكردية. بێگومان کاک ئیسماعیل وەک خوشکا فەدواژی گوت و مامۆست دکتۆر محمود عەباجی گوت ئەم هەمی کەسێن divê یەکی تێکار dikin مەبەستا me ew e ku em xizmeta kêşa Kurdî bikin û em karibin zimanê xwe û tore û çanda xwe û kultura xwe biparêzin. Divê xalek heye kak bavê manî dixwazim bêjim. Yeke gelekî pêwîst e bi rastî evna ji me tê xwestin û ji bîroa me tê xwestin ku ew axiftinê ku têne kirin û di navbera koçbarê me Kurdê rewşenbîr yê normal yê siyasetmedar yê ku derketina koçbariyê û yanî li paspora diaspora dijin ino ew Biryar ew şax di navbara wa de winda dibe. Îro em ê bitîne xuyakirin û em cihê me, welatê me ya herî pêşkêş e. Em çiqasî li derve bimênin dîsanekê daxwaziya me karê me ji bo welatê me ye. Ev yanî bingeha me ye ji bo di welat de û em ser wî bingehê ava dikin û belkî eva ha rêkê vekê Ji hemû koçba rewşenbîrê rewşenbîrê li derve ji kê û di pêşerojê de heya hemû ji kê daxwaziya we bê vegerine welat yanî. Û ev bibê weke bibê bingeh ji me re ku em xwe ji kê heta weke ne koçba ne vegereke serê 100% bê el eqel em karibin bi demine dirêj herne welat û di welat hundirûyê welat de kar bikin. Lê çilo em dervê welat îro kar dikin ji bonî welat ji bonî miletê xwe Em wilo jî di wê welat de kar bikin. Ev bîro yek ji daxwaziyê me jî ev e yanî. Spas doktor. Yek hevala pirsekê dike ez bînim ser ekranê dibêje مبارك هذا الإنجاز وإلى مزيد من سيادة الثقافة في حياتنا هل حصلتم على رخصة أم العمل لا يحتاج للترخيص؟ Bêguman heval Orkêş Mozan, hevalê me li Qamişlo tiştê xwe yî fermî dikin, ew mesele li cem wa ye. Em hêvîdar in ev tiştekî dervê xetê em nakin, em tiştê me hemî serrast in û ber bi çav in. Dî heye bavê manî gereke bizanibin û Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd Îro ruxsawê Ewropa timam Yekîtiya Ewropa ruxsa dayê de û îro mekteba me li Ewropa heye û ez li Amerîka ji kê ser kar dikim firehê me li Amerîka ji kê wê ruxseke resmî bê dê ji kê wê derkeve yanî îtîrafeke duwelî ji kê me tê kirin. Em hêvîdar in taban ev na bi taybet kesê me yanî yanî Rêveberiya Xweseriya Hundir û ya welatê me wê çavê xwe ji vê nekirî. Belê, gelekî spas ji bo vê agahdariyê mamoste doktor. Bêguman te anî ziman jî ez jî hewldanê didim ku li Oslo mektebek fir'î tabiî mekteba Elmanya ya herî sereke li wir e. Em li vir fir'ekî jî an jî şaxekê li vir daxin. Fedwa dikare bi va mesajê mayî tu bixwîne? Namek ji mamoste Hêvî Mela hatiye bi navê Nadi Meda lilqiraa li Erbîl Mubarek الاتحاد والكتاب الصحفيين الكرد افتتاح مكتب لهم في قامشلو ونأمل أن يكون فرصة ومنجزا نحو توحيد الحركة الثقافية وتفعيل دور الكتاب ومحاولة لم الجهود في إنجاز مؤسسة ثقافية واحدة تعكس آمال الجميع إدارة نادي المدى للقراءة في أربيل. Gelek spas mamoste Hêvî û gelek spas ji Nadi Meda re û em pîrozbahî li te jî dikin ku hatî hilbijartin weke cîgira şaxê Yekîtiya Nivîskara ê Kurdistanê li Hewlêrê. Gelek spas ji bo te jî. Zozan Bedirxan jî pîrozbahiyê dike. Gelek silav ji bo te jî mamoste Zozan. Mamosta Hefîz Ebdirehîm ew jî pîrozbahiyê dike. Bi rastî ya Kurdî hûr in gelekî ji min re ne gelekî wadiha. Ez jî ji dêvla te bixwînim xem nake. Mamosta Hefîz Ebdirehman ez hêvîdar im ku dema te çêbibe tu jî derbas be bi zindî mesaja xwe bîne ziman gelekî baş be. Danî Mamosta Hefîz Danî bi hêvî me ev gava pîroz serkeftinek nû be tevî hemû serkeftinên yekîtiya me û karibe bibe masa têkiliyê û danûstendina danûstendina dergeha çalakiyan û geşdanekê bide dîmenên wêje û çanda Kurdî. Spas gelekî Mamosta Hefîz. Ez bawer im mesajek Mamoste Hesen Ismaîl jî ji kerema xwe re xem nake. Ji kerema were ez ê mesaja Hesen Ismaîl bixwînim. Ya ku ez ji we re dixwazim di kar û barên we yî we yên hêja de pêşkeftin û serfirazî bû û ji bo vê xebatê bibe çirayeke ji bo piştgirîkirina çand û civaka Kurdî. Belê. Ez li vir bisekinim. Xwişka Evîn te tişek ji me re hazir kiriye? Te ji me re stranekê dîsa deyne heta ku hevalê me li Qamişlo hazir bibin. Belê, stranek gelekî xweş heye nih derket. Ku derîn me belav be. Encam da tepe ê me ye dijmin dagir kiriye, em ê biçin wî dijminî wir derxin. Sorry afû bikin em stranê min stran sekinan ji ber ku Zayîfin. Belê bes mayka ji kerema were zê Ez hamle de Kurd Kurd Qamişlo em ê deynin vir bes bela maykê veke ev suretin suretin zindîne ji Qamişlo va kek Ferhad û mêvanên wî jî rûniştînin. Em dengê wa bikin ê gelekî baş be. Ev bîroa me li Qamişloyê mêvanên hêjan in rûniştînin. Lê stûdyoya wê de Belê kek Ferhat hege tu dengê me dike tu mêvanê xwe bidî naskirin wê gelekî baş be. Peyama wa jî bînî ziman wê gelekî baş be. Hevalê me ez bêjin ji partiya pêşverûn im. Çay bavê manê. Sağ spas. Spas bo Heta te çawa ye? Spas sağ be gelkî kêfxweş im ku îro em hazir in li me bîrowa me. Deng nare bavê hozan. Serkeftin be. Spas gelekî memnûn. Sira got wa nas dike wa navê wa bê jî wê gelekî Belê Haris Osman ez bêjim belkî mekteb siyasiyê pêşverûyê ge ez belkî ez hinkî ez şaş bibim di nav sîfetê wa de mamoste Faris Osman mamoste belê Belê mamoste ez bêjim belkî diaxive. Kerem. Belê kerem bike mamoste me peyama xwe bîn ziman. Ehlen ve sehlen. Em we pîroz dikin ser xêrê bê inşallah em serkeftinê ji we dixwazin û çawa ne hûn baş in. Gelekî spas ji bo we ji bo amadebûna we di bîroa me li Qamişlo em gelekî serfiraz in ku hûn îro ro bimerin. Em û Doktor Mehmûd Ebbas e, xwişka me Fedwa Hisên e, xwişka me Yusra Zûbêr e û her wekî Evîn Îbrahîm ji Amerîkayê. Belê. Belê hevalê me ji partiya pêşverûn hevalê me amade bûn îro bi me re li nivîsgeha me Qamişlo. Belê. Mamoste Ehmed Silêman. Silêman. Belkî pîroz be. Banek diştexilin. Belê belê ana tu zindiyê mamosta Ahmed. Ne ne deng ne safî. Tu zindî ana deng safî ji mer safî ji mer baş e. Yani qasbê çi Qence qence gelekî qence gelekî baş baş kerem ka. Baş baş gelekî baş. Kak Ferhat gelekî baş e mamosta Ahmed bele berdewam ke peyama xwe bîne ziman. Kak Ferhat roj baş. Na na bişte. Hûn zindî ne baş e baş e. Deng jî baş e sure jî baş e. Semae hebana li cem mamoste Ferhat baş bû. Ana yek ji wan diştexilin. Ay loga me jî li darê li dîwar xistine her bijî Ferhat. Ferhat silav û rêj bo te bo mêvanên te gelekî baş e sûretê we jî baş heval Naîf Çolo. Heval Naîf tu bi xêr hatî. Derfeta xwe biza bikî temam. Dikare mesaja xwe bînî ziman. Derfetê bid derfetê bid xurpa me ji bo mêvan biştexilin. Tamam tamam. Fermo kerem kir. Derfetê ew ye. Nayê feqet dengê me dike biştexilin kerem kin. Yani derfet ji te û mêvanê te hemî heye. Belê mamoste Hesen Cengo û mamoste Faris Esman û Ehmed belê. Nayif Çoro yani. Belê navê we beç xweska Îsra gotwanaz bike ji ber em ji mêj ji welat derketine rengê wa ji me hatî guhertinekî. Belê ê li wir amede mamoste Faris Esman e û mamoste Hesen Cengo ye û mamoste Ehmed Silêman e ev serkerdê Partiya Pêşverûn e got îro amede ne bi hevalê me re li wê derkê bes xwezî hevalê me Ferhat bikarîbaya semaek banîbaya wê bêhtir dengê me wa çûbaya hev ji ber xuyayî deng li hev vedigerê wextê ew diştexilin jî dibêje wa dengek de heye. Belê ew îro amede ne serkerdê Partiya Pêşverûn e. Belê Yesra vê mesajê ji kerema xwe bixwîn ya Ferhan فرهاد كلش أبارك لكم افتتاح مكتب الاتحاد لاتحاد الكتاب والصحفيين الكرد في مدينة قامشلو وأتمنى أن تكون هذه الخطوة دفعا نحو تنشيط الحركة الثقافية وتشكيل إطار كردي ثقافي يضم الجميع وأنا على ثقة أن هذا الإنجاز هو حاجة وضرورة في هذه المرحلة وبوابة وبوابة ديمقرا ديمقراط ديمقراطة يا ديمقراطية الواقع نظام ديمقراطية الواقع الكردي وتأويته أكثر بنشاطات ثقافية وفكرية مع أمنياتي بالنجاح والتوفيق. Ka vê mesajê jî bixwîn xêra. علي أحمد باسم مجلس إدارة الجمعية الثقافية الكردية بمدينة فورس الألمانية نبارك افتتاح مكتبكم في مدينة قامشلو مع أطيب التمنيات لكم بالدوام التوفيق والعطاء. بله. بەری ئانا ئەترنێتا من چوو بوو بڕاستی ئەز ji ستۆدیۆ دەرکەتم جارا پێشیگ ئەترنێتا من دڕێ بڕاستی ئەز مام سەکنی جارا پێشیگ و ئەترنێتا من دڕێ حەتانەکی هاتە ئەز دەرباس بوومێ لێ ببورن. Gelekî baş e Yesra spas ji bo va hewldanê te bi rastî wek min got berî Eve 22 sal ez neçûm Qamişlo. Gelek hevalên me silava jî dikin mixabin rengê wa, şeklê wa, formê wa ji me hatiye guhertin. Silav û rêz bo hemî hevalên me li hundirê Qamişlo. Ez hêvîdar im ku nêzîk em karibin ez û va hevalên xwe yê hêja herin Qamişlo silavekê li xelkê xwe bikin, hevalê xwe bikin, pîrozbahiya mekteba xwe li wir bikin, em karibin Em bi xwe jî çalakiyan wê li dar xin. Baş e Evîn heger te stranek ji me re hazir kiribe gelekî baş be. Belê ez eynî strana xwe deynim eynî gomdanî û qut bû. Ser vê stranê bisekirim bavê manî. Hema got te dît backstage hevalê me li Qamişlo derbas bûn qut bi ku ser wa derbas. Belê baş baş. Ku derên me belav be. Encam da tepe ê me ye dijmin dagir kiriye. Em ê biçin wî dijminî wir derxin. او يسرع عمل باش بعدين شغل قسم بابي ماني نزلت مديت يعني مشغول بمكاول تسرى شكواني لا استرا انتيكا قال لك اسرع قال لك قال لك عزيز سبليمز جسماني نه بابي ماني اف او خالص تعبان لون قيسي نجل شتينها بس بريا گوچه بيشي كردستان براسينه وكيفن ناب هبدنه طبعا دنگ امريشكا وافقات شتي حملو بيرعلنا ولاد حمل تيدا يقلقي محجي كري كيف لو نهب هبدولا براستي كيف عم جير هاتش برلو متاخص زي بدار نقول ليو كاش كرما خوري مساجي بخوي أبي يا محمد شيخو هوالي مي نيسكر بلى محمد شيخ الدريجة رئيس الاتحاد الكتاب الكرد في سوريا نبارك افتتاحية مكتبكم وكلنا أمل أنه سيكون دافعا قويا للعمل الجاد المشترك بين كافة الفعاليات الثقافية لما فيه خير شعبنا على كافة الأصعدة. محمد شيخو سباسيا وتكم. سلام وهوالي ما ديستاش قامش درباس بون أمي وهذا باسكن. روز باش. Merhaba Behrê. Behrê neke dengê me dike tu kari mesaja xwe bîn ziman. Merhaba hevalê hêja. Faris. Yusra tu kari xêratinê ba bike gerê. Belê em xêratina wa dikin bes dengê me nare wa xuyaye. Mamoste Meremî mamoste belê Mamoste Ehmed Silêman dîsa û hevalê me yê pêşveron e. Bi rastî em kêfxweş in ku îro li nivîsgeha me rûniştîne lê xuyayî dengê me wan narê hevdû. Me dixwest ku semaat bi cem hevala me hebaya hevala me Behrîn û ku diriya semaê re dengê me xweşik çûbaya hevdû. Lê Ser me giran bi rastî giran. Belê em dixwazin em dengê wan jî bikin. Wa jî gotinên xwe gotibana. Gotin wa heta hebana bihatana pişta û lê rûniştana ya belkî bêhtir dengê wana dengê me wa çûba hevdû. Va gulek ji me re hatiye. Ka den ser şerîke ya Behrên ji kerema xwe re. Ew çi mekteb Kurdistanê bû çi bû ew? Deng narê Behrîn jî ez dibêjim. Ev jî Partiya Teqedumê ye ez bawerim gula Partiya Teqedumê. Pêşverû. Pêşverû. Merhaba keçka xweşik. Helo. Xelkê Qamişlê. Çû. Merhaba xelkê Duhokê. Kerem bike. Belê belê. Mesaja bixuye fedwa zanê mesajek hatibû bi kerema te fedwa bibûrî. Xwişka me Necah Hewvik bi navê saziya rawengeh mesajek şandibû. Belkî em ser qebas bû ana Ne me xwend. Belê ana ez bawerim kerek kew jî derbas be pîrozbahiya xwe bi zindî bîne ziman. Fedwa bavê Mehmûd dîsa tiştekî dibêje ka me dîsa gotina me pirsa bavê Mehmûd kir navê wî ji me re negot. Ez ê bixwînim xem nakim Kurdiyê. Ez hêvî me tu Çavkaniya alozî tune bin li vê xebata yekdest em hêvîdar in tu carî neyê derzandin ji hêla xêrxwaza em bi we hêzin em bi we hêzin. Spas. Spas bavê Mehmûd dîsa jî eger navê xwe ji me binivîsî eger kê xweş be. Tehiye lekum li vir mamoste daniye. علي أحمد تحياتي لكم جميعا والأستاذ العزيز الدكتور محمود عباس الدكتور محمود تجي كارس لابا بك لفر ما خوندبون ولا ما همي مساجن هذا خوندبون بله. سپاس dikim kaka Elî taban Elî yek ji talibê minî herî têgihiştî bû ew û birakî wî ne birayî nivîskarekî gelekî bilind e belkî hûn nezanin Xurşîd sê çar pirtûkî wî hene Elî îro helbestvanekî gelekî xwe helbestî na gelekî pîroz in li Almanya dimînê silav û rêzê xwe ji re dişênim û gelek spas ji ser vê helwestayî xweşik taban silav û rêza ji heme helê xwe ji Nisran taban ji gundê min e Nisrana em silavê min ji heme ji kara ji Amerîka ji war dişênim û ez gelekê xweş im amadebûna wa di vê kêlîkê de. Belê. Spas doktor xwişka me Rojîn Girdo silav û rêz bo te hunermenda hêja got dikarin bi derbas bi ji me stranekê wilo zindî jî li dar tiştekî baş be. Her wekî dî jî hevalê me Welîd Hiznî ew jî helbestvanekî me yê hêjayî ji Qamişloka Rengîn e. Welîd silav û rêz bo te, tu jî helbestekê wilo dikaribi derbas bo helbestekê ji me bixwîne bi tiştekî hêja be. Bavê Alan Geddo غدوي عن غدوي نبارك لكم هذا الإنجاز الكبير من الرياض ونتمنى المزيد من النجاح سلاف وريج حتى الرياض مش بوتا هنا محمد علي موسى سلافوريز ألف ألف مبروك وتحياتي للجميع سلافوريز بو تبا أفينا قد كارب استرانا كيف جاري مدار مش مدرخة تشتكي باش Jûlo bêtir modern, jûlo bêtir modern ez ê tiştek bêjim bavê malî. Kemençe bû, rîş bû, Hemed Şêxo. Hemed Şêxo rastî aslan Thank you. Ji kevin de ew pir dûr e Derman ke heger tu jîr e Dektor Dektor birînam kûr e Ji kevin de ew pir dûr e Derman ke heger tu jîr e Dektor Ji kevin de ew pir dûr e Derman ke heger tu jîr e Dektor Ji kevin de ew pir dûr e Derman ke heger tu jîr e Dektor. Birîn e birîna dil e, ne ahest û dest û mil e, laşê min tev de ji ber kul e dektor. Birîn e birîna dil e, ne ahest û dest û mil e, canê min tev de ji ber kul e dektor. Ne ahest û dest û mil e, laşê min tev de ji ber kul e dektor. Ne ahest û dest û mil canê min tev de ji ber kul e dektor. Birîna min Kurdistan e, barê min gelkî giran e, dektorê min pir rêzan e, dektor. Birîna min Kurdistan e, barê min gelkî giran e, dektorê min pir rêzan e, dektor. Barê min gelkî giran e, dektorê min pir rêzan e, dektor. Birîna min Kurdistan e, barê min gelkî giran e, dektor. Dektor birînam kûr e, ji kevin de ew pir dûr e, derman ke heger tu jîr e, dektor. Dektor birînam kûr e, ji kevin de ew pir dûr e, derman ke heger tu jîr e, dektor. Ji kevin de ew pir dûr e, derman ke heger tu jîr e, dektor. Ji kevin de ew pir dûr e, derman ke heger tu jîr e, dektor. Ji kevin de ew pir dûr e, derman ke heger tu jîr e, dektor. طبعا Her bijî gelekî xweş bû rav stranê bi niza te danî bû ke dal danî bû. Şimdi başka. Ez طبعا ez hêdî hêdî strana jê dixwazim ji ber ku em nikarin gelek strana jî deynim hevdûr lê teqsîrnak saeta wî xweş bi rastî. Ez li hêviya stranek Mihemed Şêxo min ji ber ku Fatmê xwestibû ana em ê hewl bidin ku em daxînin ser programê ji bo em ji ji pînerê me yê hêja em ji war deynin. Ekîd ekîd Mihemed Şêxo hebûna wî bi me re îro bi dengê xwe bi rihê xwe gelekî ciyê rêzê ye û bi rastî ez ez kêfxweş im ku Mihemed lê guhdarî bikim. Kerem bike. Spas gelekî em ê mesaja Mizgîn Xan bixwînin. Mizgîn Hesko hevala me yê hêja endama me ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd. Silav û rêz bo te Mizgîn ez hêvîdar im ku derfeta te hebe. Tu hazir bi zindî tu mesaja xwe bînî ziman ez ê mesaja te bixwînim roj baş ji dil û can ez vekirina dezgeha Qamişlo pîroz dikim bi hêviya serkeftinê. Rêz û hezkirina min ji bo rêzdarên rêzdarên hêja li Rojavayê Kurdistanê û hevalên ku niha li ser ekranê ne, ekrana Peyv TV hene. Spas gelekî Mizgîn, wek min got eger derfeta te hebe û tu karê te tune be tiştekî hêja bigot bi ber beşdar be. Xwest tişkê ji Mizgîn re bêjim. Bi rastî Mizgîn helbestê wê helbestê wê gelekî xweş in li ser welat. Ez ê gelekî em ê gelekî hemû kêfxweş bin heger karibe derkeve helbestek ji helbestê xwe yê xweşik ji me re bixwîne wê gelekî baş bi rastî. Ez li gel te me. Mesaja mamoste Nîzar Yusuf gerek mamoste Yusuf ez barim îro îro gerek hetla wî ban. Eger dema te hebe tu jî karibê derbasî Peyv TV bibe û mesaja xwe zindî bide gelekî baş be. Eger karê te tune be. Dîsa dibêjî dubare ez vê pêngava pêngavê pîroz e. Ev pêngav pîroz e. Ez we dişopînim lê mixabin nikarim tevlî bibim. Ji ber ser serkenik nû bo vê gave nêzîkbûna rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê. Belkî bi şaşê hatin ser serkeftinek dixwazim. Spas gelekî Nîzar Can, em hêvîdar in pêşeroja ew jî yek bûye kadirek ji kadirên Peyv TV. û hevalê me yê kevnê di hundirê Yekîtiya me ya Giştî de wê programekê li dar xe bi navê Dengvedana Awazan wê her tim ji ber hunermend e wê hunermenda bîne li ser ekranê. Yani xêr wî gotibû ez bawerim destpêka meha Şubatê wê dest bi programa xwe bike. Gulistan Abdullah her bijî Îttîhad el Kutab el Suhufîn Îttîhad el Amin xem nake Kutab el Suhufîn Kurd fî Sûriye ve Mubarek emelikum fî xidmet el Qediye el Kurdiye. Spas gelekî xwişka Gulistan. Ez ê mesaja Ehmed Ezîz silav û rêz bo te jî henin serkeftin bo we. Bavê Alan Geddo نبارك لكم هذا الإنجاز الكبير ونتمنى الاتحاد المزيد من النجاح. Hiznî Geddo min Siûdiye silav û rêz mamoste Hiznî. Mala Geddo em cîranê hebûn li Qamişlo. Ez li kar im. Okey Nîzar dibêje ez li kar im. Mesaja Ebdulmuheymin bi kurdî ye fedwa min dixwest bixwînê me carekê bûbû mêvanê te Ebdulmuheymin heger Yusra te bixwaze bixwînê kerem bik. Ez pîrozbahiyeke germ Ebdulmuhîn Esman dibêje ez pîrozbahiyeke germ û bi coş li we dikim bo vê destkeftiya mezin. Hêvîdar im her serketin para we be û gava wê gava were ya yekîtiya hemî komele komele û yekîtiyên nivîskarên nivîskaran be dibin dibin sîwana welat welat de silav û rêz belê belkî hinkî biçûk in hetanekî ber çavê me xuya bikin em dixwînin. Belê silav û rêz ji bo mamoste Ebdulmuhîn Esman fedwa kar lê vegerîne wek te got ku mêvanê wê bû. Gelek spas mamoste Ebdulmuheymin em jî hêvîdar in ku ev ev karê me îro pê re bûn cihê şanaziyê ye û cihê pîrozbahiyê ye spasiya we dikin. Em hêvî ne ku bûyî erkê ku daniye ser milê xwe kar wê pê re bê û heme hevalê me li wir alîkar bin bi hev re têkiliya we bi hemî kesar hebin bi hemî çalakvan bin, siyasetmedar bin, rewşenbîr bin, ji bo karibin çanda Kurdî, zimanê Kurdî, tevgera Kurdî karibin pêşxin û serrast bikin. Gelek spas ji bo te. Mamoste Umîd jî dibêje كل التقدير والتوفيق والجهود المبذولة لهذه الإنجازات في سبيل بناء سليم وفعال لمستقبل الأدب الكردي في سوريا ألف مبروك gelek spas mamoste Umîd mamoste درويش بألف مبروك بالتوفيق للجميع على هذا العمل الجماعي gelek spas mamoste spasiya me gelek işter heye birastî tu gelekî me dişopênî û tu gelekî me alîkarî em gelekî spasiya te jî dikin. Muhammed Salih Xalîl pîrozbahî pîroz pîroz be hêja bavê manî silava şer dişiyênî. Belê mamoste Mihemed Salih Xelîl hevalkî me yê hêjayî li Îmarat dimîne mêrê helbestvana Kurd Fedwa Gêlanî ye. Silav û rêz mamoste Mihemed gelekî spas ji bo vê helwesta te pîroz be ne ji ber bo ji min tenê be ji va hevalên hêjarê Gulsara Xanê û herwekî ji hemî endamên Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriye. Mizgîn Xan dibêje spas hevalên dilsoz pêdiviya bi nîv katijmêrê heye. Ma em ev dibe çima nabe xwe amade be wek keçik carna dibêjin em ê hinkî ser ekranê jî bêjin mikyajek wilo photoshop Sivik sivik. Gelkî kêfa me bê Mizgîn got beşdarî programê bibe. Dîsa Ebdulcebar Abdullah Xidr Milî dibêje افتتاحية مباركة لنا جميعا والاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد في سوريا. نتمنى دائما بأن يكون في خدمة شعبنا روج نيوز الأخبارية. سپاس گەلەک عبد الجبار ji bo te û taqimê te. Bi rastî Roj News her bes her weşanek me yî zindî çêdibe bi gelek lînka belav dikin ser gelek rûpelan ser gelek grûpan. Spas ji bo te ji bo beriya ji te navê Derwîş Ebdulezîz jî anî gelek ew jî karekî cebar dike. Ebdulîlah Yûsif birayê mamosta İbrahîm gelekî karekî xweş ji me dike. Dema ku weşanên me yî zindî çêdibin ew jî belav dike li ser gelek grûpan li ser Facebookê. Ciwan Se'dî İbrahîm افتتاحية مباركة إن شاء الله بالتوفيق. Wayê xwişka Mizgîn Elbarim carekê dî dibêje dibêje dê bi helbestên beşdar bibin. Gelekî xweş Mizgîn tê Em em hêviya em hêviya helbesta te ne. Bi rastî nivîskareke gelekî hêja ye mamoste Mizgîn em hêviyayî ne. Wayê civaka Kurdî dibêje العفو من الجميع الآن وجدت الحلقة تم المشاركة في صفحتنا. Spas gelekî mamoste Derwîş Ebdulezîz. Di rêya mobaylê xwişka Mizgîn dibêje xem tune di rêya mobaylê de be di rêya kompûterê de ev hemî derfet vekirîne. Doktor tu dixwazî tiştekî bêjî fermo. Bi rastî min dixwast bêjim niha têkilî me bi hundir û mekteba xwe re kir bi rast ji bi hinek ji ber înternêt li cimakê me dixwestin dîsanekê zindî derkevne ser ekranê bes xuya înternêt ne bi qasî xurt e. Got ku niha mêvanê me dîsa hene mêvan ne dî ji cima ne wê dêna. Got heke derfet çêbû wê zindî derkevin û hinek ji wan biaxivin. Wekî dî yanî ew xwe li hêviya gelekan ji ber ku wê ji niha dest yanî niha nûka mêvanê wa dest pê dikin û tên wê dewam bikin cemwana wê heta saet teqrîben sisiyê nîro bê. Taban ji ber ku ji ber vê koronayê naxwazin mêvan heme kom bibin di cihkî tenê de jikê. û niha xwişka Behrîn ji mektebê hazira kak Dirê'î li wê dê hazira divê qey kî dî hinek bi me dî ji kir hazir. Nayif çolum mamoste Nayif. Tiştê ku kêfa min tên hat bi rastî yê ku me çopênin yanî yê ku li derva piraniya xortê me yê rewşenbîr in gelek helbestvan in yanî ev kesê ku bi rast pişta me bi wana yanî Bo karê pişta xwe bo girê dê û em hêvî dikin ku em û wana pevre ji kê têkilîna hêja bikin di hundirûyê welat de û gavna baş baş biavêjin. Mesela weke vî xortê ku ji min re nivîsa bi navê me Elî Ehmedî Sizî dubare kim. Ji gundê min e ez tiştekî gelekî pî xerîb e li cem me. Gundê min teqrîba 20 mala bû. Belkî kes bawer nake. Teqrîben bêhtirî deh textora jê derket, nêzîkê 20 muhendisa jê derket, çar dektora bûarene yek ji nav wan ma, teqrîba pênc muhamiya derketin, nor nihdeha ka yê edeb erebî û edeb îngilîzî bûne, yanî yê ku şehadatê bilind nêzîkê 150 kes ji gundê me 20 mala derketiye. Ez behsa meahida wana nakim, yanî gundekî gelekî gelekî zêde bû. Taban belkî ev nadikeve weke fixrekê de ez taban ez gelekî îftîxarê pê dikim. Ez birayê me yê ku rehmetî sê sala ewî melimtî kir tê de. Piştî wî nara min sê sala melimtî kir, piştî xweha min sê sala melimtî kir. Yanî neh sala em me tenê melimtiya gund kiriye. Exlebê ve xortê ku niha hûn dibînin hemû tulabê me taban ev timam em serê xwe bi bilind dikin bawerka. Ez ev gundeka simboleka ji rewşenbîrê me Kurd yê Rojava yê ku em serê xwe bi va rewşenbîr û va saziyê xwe bilind dikin. Ev ser vê qa zulm û zordestiya ku ser me hatiye kirin, vê qa tehdariya ku li miletê me hatiye kirin û ser de jî ketin mêzênê gundekî 20 mal 150 şehadatê bilind jê derkevê û wilo jikê heme gundê û bajarê Kurdistanê. Em hêvî dikin di pêşerojê de ev saziyê me wê bibine simbol di Rojhilatî Navîn timamî de. Gelekî spas doktor, te tiştek anî bîra me, pismamkî me hebû ji Bakurê Kurdistanê û li wir dimîne. Carekê her daket Qamişlo ev armên textora û muhamiya û seydeliya û hemî dît ku a hûn çiqa karin bixwînin hemî hemû hemî xwendevan in rewşenbîr in. Bi rastî cihê serfiraziyê ye ku miletê me yê Kurd li gor wê çewsandina ji aliyê rejîmê hat kirin derheqê wan de lê belê dîsa jî ew hêviya wan qut nebû hemî bûn xwendevan û bûn cihê serfiraziyê. Bê guman ev gundê we jî yek ji wa gunda ye. Ji bo xelkê me yê Amûdê jî neqe herin aciz nebin. Xelkê Amûdê jî bi rastî reqema qiyasî di vê meseleyê de kirinin hemî jî doktor in û gelek hemî rewşenbîr in rewşenbîr. Yani alîkî dî yani ji bêjim sê taban çar nivîskar ji wa tê de hene. Sê fenanê bilind in. Di nehatê bilind in. Taban sê stranvan û musîqar jî jê derketina. Ev yê di fen wana dest yanî başqe ne jî bêje. Belê Pirsek heye bavê manî bavê Aras dibêje taban pirsa pirsa wî giring e pirsa wî ciyê rêzê ye û giring e bi rastî heger kesek karibe bersiva wî bide. دبيجي ممكن تجاوبوني على السؤال كيف ممكن تؤسسون لتنظيم في خارج الوطن وتفتحون مكتب في الوطن في الوقت الذي يجب أن يتأسس تنظيم في الوطن والمكاتب والفروع في الخارج أليس كذلك مع تحياتي طبعا بس لو برسبك تشوشك أزي بيجم بقى محمل بيدريني يسرى ألمانيا فدول هوك كبابي ماني نمس الهولندية و ايجو المكتبه او جو القامشتيني بس ام حمجي كارن بيدر بهدور باخذن وبريان طبعا تكنولوجيا انا تشيبويه تشتك تشتك غريب تنا عقليات كلاسيكية سبيقي بشكي وهين مرهية خوزي قلتنا بانا ام بيتر بيش كمان كرم بك من. Spas gelek ez ê bersivê bidim dora derfetê bidim doktor jî bersivê bide. Kek bavê Aras bê guman dema ku em yanî belkî saziya yekem bûn ku li hundirê welat çêbû ji 2004 û heta îro ro û hevalê me hê henin û mewcûd in û va mekteb bi şeklekî fermî me îro ro li dar xistiye. Em berê navê me Hevbendiya Nivîskar Rojnamevanên Kurdên Sûriya bû. 2016 me navê xwe kir Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya. Hevalê me ji roja roj li hundirê welat henin lê belê demek derbas bû ji 2012 13 heta 2019 astengî gelek li me hat kirin û hevalê me hatin binçavkirin ji ber vê awî karê me nehênî bû sirrî bû yanî. Em karin vê bêjin ji ber zerfên wilo taybet hebûn lê belê em ti car ji welat qut nebûnin û em xwediyê welat in berî ku em derkevin ji welat. û dîsa jî hevalê me îro wek hevala Evîn got li Amerîka ez nerojim xwişka Evîn me bir Holanda baş e Holanda jî xweş e. û hevala me Yusra li Almanyayê em hemî kesên çi ji derve li welat çi li hundirê welat em hevdû temam dikin. Mekteba me li Almanya jî ya sereke li Almanyayê û her wekî wê firayê şaxê wê li hemî deraşê bibe û derfet tune nebû wê demê ku em destpêka xwe bîrewa xwe li Qamişlo li darxin. Ez hêvîdar im ev bersiva min bû heger Doktor Mehmûd tiştekî zêde bike li ser. Ez karim bi rastî piçekî ser zêde kim. Bi taybet taban îro di vî dema niha de di dema internetê di dema wesayîl tewasul îctîmaî de di vê cikeha de taban derve hundir û nemaye. Ev nagerek hemû bizanibê zemen û mekan nemaye bes bi taybet Dîsa nekim dibêjin welat ya û erda welat. Bavê manî didaxivê? Kerem bik. Ha. Min got dîsanekê zemîna welat ew ya esasa 2014 weke bavê manî got saziya me li Qamişlo hate demizrandin ew nehate danîn û heta 2011 wextê ku me dubare kir dîsanekê bingeha vêna li Qamişlo bû dîsanekê mektebeke me li Qamişlo bû yek li Dêrikê bû û li Amûdê jî hebû yanî sê çar mektebê wê hebûn bingeha wê na li wir bû. Taban hingî wextê ku serektiya wê na li hundir û dervî welat bû. Nakokî çêbûn di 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 ji ber rejîma Beşar û yanî hê teban hê berî şoreşa ku Sûrî rabê şoreşa 2011 wextê ku dest pê bike hê ew bingeh û yanî merkeza wêna li Qamişlo bû teban li welat bû. Lê ji ber xalna Me hertimî jî dida dostê xwe li hundirû û hûn xîtaba xwe xurt nekin. Xîtaba xwe di hundirû de ev ji me tê xwestin. Kesê me li derve ev xîtab ji me tê xwestin ke rewşenî bîrê ber em dijê dijmin diaxivin, dijê rejîmeke gelekî xwînmij e em diaxivin. Beşar Esed û Beis wextê ku em diaxivin em li derve ne. Ji bonî em xwe yê hundirû biparêzin em di warekî siyasî de me ev kar kir ku inu em ehlê me dostê me xwediyê yê mekteba ku ti tedarî li wan neyê kirin. Bes ji ber ku nakokî ne ramyarî ki derketin mixabin cudebûne ketine qeva hundirû derve de ev cudebûna ha tesîr kir ku em bibina yanî yê derve em bibina Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd û ewan sazî kirin. Dîsa ew nêzîkbûna me de ye û dîsa em dostê hev in û dîsa neke em têkiliya pev re dikin û em dîsa neke em weke gotî bê hev tiştekî nikarin bikin. Taban welat ti cara bi cedebûnê bi parçebûnê na pêş nakeve. Ev dîsa em in û dîsa ez vêna bibêjin em ser her tim jikê ser sekinînin. Em ji welat dest pê dikin. Em wextê ku em diaxivin, em bi dengê welatê li derve diaxivin. Em dîsanekê yanî ew bingeha ya ku em li ser disekinin ji bonî em bi hineka re li derve biaxivin, mîjoka miletê Kurd, kultura miletê Kurd, rewşenbîriya miletê Kurd wextê ku em bi alemê tên din naskirin, bi navdewletî têne naskirin ya em rewşenbîrê derve bi welatê xwe têne naskirin û em wana dişêne welat, bi taybet dîsaneke ji bonî welat e û em ji hundirê welat diaxivin. Yanî mesele ne li vê dê ne mesele wela me hatiye siyaziya û bingeh li li Almanya li Amerîka me ava kiriye û em firû'a li wê dê ava dikin na. Ew firû rast e niha me ava kir bes ev yanî dîsa dubare ji firû'ê me berê ji bingeha me berê re. Îro wextê ku ji me re bê yanî amade bibe dîsanekê bingeh em timam divegerina welat. Yanî em xwe dibînin ji welat û welat ji kê xwe ve dibînin. Em li derve ne lê welat em di hundirê xwe de, di dilê xwe de em me raştiya welatê xwe di hundirê xwe, di dilê xwe de. Ez dubare dikim di vê wextê esrê he de înternet yanî dûrbûn û dem hilandiya. Tu dimeyzêne em îro diaxivin bi welat re û her yekî ji me derve. Ez li Amerîka me, Evîn li Amerîka ye, xweşka Zîsra li Elmanya ye, xweşka Fedwa li Kurdistanê ye û va Necah jikê li Elmanya ye dibê qey Necah. Û kak bavê me nîn Nerwêc e. Yanî her yekî ji me derve û xortê me îro meselen wî di mektebê de ne li Qamişlo. Û hinek ji me jî çopênin li Dêrikê ne. Yanî ev dihêlê bidê xuyakirin nû ew mesela ku wela li derve ye û li hundir wa evna behorke me jê derbas kiriye û gelek cara ji kê me behsa vê kiriye ka Yekîtiya Nivîskar Rojnamevanê Kurd me behsa vê cidebûnê kiriye em hêvî dikin ev cidebûn di navbera hundir û derve de nemênê. Silav û rêz û spasiya te dikim vê pirsa te. Belê ez karim bes gotinekê biçûk zêde bikim. Kerem. Belê ez bêjim kes me neşxweşiya xwe ji welat derketiye û daxwaza me ew bû ku ana em giş li welat banaya û em li vê ahengê bana em amade banaya. Ne kêfxweşiyê me ji welat derxistiye. Zorek li ser me hat ku em ji welat derketin. Min dixwest ez vê gotinê ez ez zêde bikim û silav û rêz ji we gişarin. جاردي ما مستوى في أراس بي أنتم تبقون صوت الداخل نعم ولكن يجب عليكم أن تكونوا جزء من الكل. ما مست أم جزء من الكل يعني أما خو جدا نكري ما خو باشقة نكري بس أم ديست يكا يعني أذ نينات نزانم سباش ترى أز بخير هاتنا. ما مست نجاح هيبك كم هبالا بكارمندا بيف تي في وأنداما يكيتياني بسكارة. بخير هاتي ما مست نجاح كرمكا داخانيا خبينا صاحبة هوالا فدوى وإيرو أم حمود تبدا كيف خوشن وشهنازن ودرفتك قلكي باشا جو إيرو متبدا ولو هجر أم كاربن بهترين جوالاتية من دهندرو دا إيرو ما تماشتكن ما تشوبينن. دا إيرو أم ذي أهنجها بهفدورة كيف خوشيكي بدني دا بهفدورة بيروز بكن. هلبت إيرو دما أم الدرفنا جاني مل ولاطة. Û heger em bêjin ev vekirina bîrûyê û ev dezge ji vê dezgeha hay pîroz re ya Yekîtiya Giştiya Rojnamevan û û nivîskarên Kurd li Sûriyê îro ez bêjim delîleke ku kesên îro li derve çalak Negotin em ê tenê li derve em ê va çalakiya bikin û em ê karê xwe bikin. Çalakiya herî girîng îro di welat de ser axa xaka welat e. Lê penaberî mixabin penaberî ne bi destê miletê Kurd çêbû û her wiha ne bi destê miletê Sûrî çêbû. Yanî rewşeke gelekî xirab, astengî, teqînî, weke gotî devgirtin, azadiya girtî hemû rewşin xirab in, ev rewşin Zor hatin ser miletê Kurd de ku penaber bû. Lê her wiha ev miletê Kurd dema ku derkete derve em bêjin heger em jî kesin ji wan e yanî me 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 nego em ê rûnin û em ê welat ji bîr bikin û yek ji vana kê ev karê ku niha îro pîroz hate kirin û berî niha jî dihate kirin çalakiyên li derve. Timî em hewce ne wekû miletekî bindest weke miletekî yanî xwedîdoz ku dengê me li derve hebe. Berî niha rastî timiyê ev ev gaznaha hebû. Çima em nikarin dengê xwe bigihênin welatê derve, çima em nikarin dengê xwe bigihênin miletê derve, anha derfet çêbûye lê tenê ev rastî ne bes e. Îro bîrok vebû, em pîrozbahiyê didin xwe yekemîn û em didin miletê xwe û her wiha çi kesê ku îro hêvîdar e ku ev dezgeha ha, ev bîrwa ha çalakîn berketî di warê çandî de, di warê her wiha di warê civakî de jî gokar bike. Ez pîrozbahiyê didim hevalê xwe hemûye ê ku li vê derê ne hazir, pîrozbahiyê didim hevalê me yî ku tev de yê ku li derve jî û yê di welat de û pîrozbahiyeke mezin didim miletê me. Spas xweşka kak bavê manî ez ê dîsanekê li kak bavê Aras xiftinekê bikim. Meyzêna wextê ku mihov nomînena ji dîroka miletê xwe ji serokê miletê Kurd distênî. Serok Berzanî 15 sala di koçbariyê de ma li Îttihad Sovyetî. Abdurrahman Qasimlo teqrîba 15 sala li Çikoslovakyê wana ma. Abdullah Ocalan teqrîba deh 15 sala li Qamiş li Şamê ma. Ev timam koçbar bûn. Bes ti cara nedigotin em ji welatê xwe dûr in û ti cara ji kê nehate xuyakirin in wela wana di ber welatê xwe de kar nekir. Ev koçbarî hatiye fertkirin. Li vê dê cidebûnek dîseneke di neqeba me wa de jî heye. Ser ku ew wa de gelekî kêm e yanî kêm bû têkiliyê wana ji ber ku inu înternêt nebû. Name gelekî zehmet bû, têlefon nebûn. Îro tu dimêzênê ew Ew weke dîsa min dubare kir, ew dem û di dûrbûn di nav derve û hundirû de nemaye. Ev mesela derve û hundirû de problemeke gelekî mezin na me de çêkir bavê Aras. Sala 2013, dozdeha û heta 2016 min bi dehê nomîna û meqala min ser vê ser vê piştgirêkê bi debt min nivîsand. Û me ev piştgirêka ha min da xuya kirin bê çima ev cidebûn xwestin bikeve neqeba koçber û kesê li diaspora û kesê di welat de. Em di welat de ne wextê ku dilê min ser welat neêşaba min ji bo welat nekiribana ez îro ne li vê dê ne amade bûm saet li cem min pêncihê pêncihê sibihî ye û ez hêjkê bi kêfxweşî el vê dê me. Ez ne ji bona xwe dikim, ez ji bo welatê xwe dikim, ji bo wa kesê ku îro li welat mana ku siba rê vebê de ez jikê ya zarê min jikê dîsa vekirina welat. Dîsa spasiya te dikim û taban ev pirsek girêkeke gelekî mezin ji ber wê jî em heqa ser sekinî. Silav û rêz dîsa. Dengê te nagavê me. Dengê te vekir De baş tu bişketin. Spas gelekî Doktor Mehmûd ez barim xortek dî jî pirsek giring kiribû Ekrem Osman. دبي طيب شو الفرق بين نظام الاسد وسلطه بيدي طيب ليش هلا شو استجد يعني بێگومان کاک ئەکرەم ئەم دزانن ئەv پرسێتەی استفزازی ji bo çinin îro ro rêkeftinek navbera em bêjin PYD û ENKS çêdibe derdikeve manata xwe nêzîkbûnek kurdî kurdî heye û gerek em bêjin desthilataya PYD jî xwe biguhere û derfetê ji hemî kurdê xwe veke û em dibînin vedike bi rastî yanî berî sê roja çar roja rabita Kawa em bêjin hevbenda Kawa ya çandeyî li Qamişlo vebû. Dêmek ew derfet heye yanî însanek karekî xebatekê bike. Di hundirê welat de û em hêvîdar in ti astengiya ji me re dernexin û ji hemî saziyên çandeyî û kulturî. Yani tiştê nû çêbûye ew rêkeftin dema ku çêdibe nayê nêzîkbûna Kurda heye ew Qamişlo hemî herêma Kurdistana Rojava ji hemî Kurda re ye ne ji beşekî re ye an jî ji hêzekî re ye na ji me hemî re ye. Belê mamoste ez bêjim rixseta me du welî ye ne a yekîtiya me. Belê bêguman belê. Ji ber wilo em karin şaxê xwe em li hemû deverê derdewrê Kurdistanê jî em vekin. Belê mesela bavê Aras bi rastî Mihemed Şêxo ew jî hevalkî me yê kevn in wele wana berê xwe daye alîkî di bes dîsa zî em wî dihesibîne endamekî me. Bersiva kek bavê Aras dayê dibê Exî el-Ezîz temme tesîs fî Qamişlo ewelen ونتيجة ظروف الداخل والخروج الكثير من الكتاب والمثقفين تأخر افتتاح المكتب بإخوتنا وزملائنا في الاتحاد العام للكتاب الكرد وهي خطوة صحيحة ومباركة ولكم كل المحبة والاحترام. سپاس كاك محمد محمد شيخو لسر برسفاته ديف العمى برسفدا. خوش كبراين عزيز از درج وبردم جبر محاضرات ايرو سي ساعة هبو من دي ساعة جي قد كم ساعات داويد بيس حاضر از هون بركة فيكم وقو بيجي وكارم پروگرام هەمیکی لدارخن بەس دەرفەتێ بدن خوشکا نەجاح گۆ پەحسا ئان ژی نامەیا سازییا راوانگەه بینە زمان وێ گەلەکی باشە ئەزێ خاتر جۆ بخوازم ئەزێ پشتی ساعت کردوە ڤەگەرم بمین خوشیێ بێ. سەر چاوا باڤێ مانی و خودێ بتەرە بێ و خودێ تە وەکە گوتی بسەرکەفتن بێ کارێتە ڕاستی هەردەم سازیەن جڤاکا سڤیل یعنی هەردوو هەڤدوورە Dema bûyer têne ser miletan bi hevdû re karê xwe dikin û alîkarên jî bi hevdû re. Dema di rewşa xirab de dezgehên mafên mirova gelekî çalakîn kirin çalakîn kirin li ser erdê jî û her wiha piştî ku derketin yek ji wana kê Munezema Rewangeh dezgeha Rewangehiya Mafên Mirova û ez pîrozbahîkê bi navê vê dezgehê didim yekîtiya me yî nivîskar e, her wiha ez jî endamek ji her dika me. Bi vê vekirina vê bîrwaha da ku karibê di pêşerojê de li ser erdê dengê kesên rewşenbîr derxînê û bi azadî Ji ber ku ew jî rastî dezgehên rewşenbîr e û yê rojnamevan e û yê nivîskar e. Ti cara nekêmî dezgehên mafên mirova ye. Ji ber ku ew in yek yê pênûsa azad in û em jî hêvîdar in ku ev pênûsa azad îro cihê xwe di welat de bigire û her wiha di wan parçeyê Kurdistanê dî jî pîroz be bi navê Dezgeha Rewangehiya Mafên Mirova. Saet xweş. Ya te xweştir û rastî çiqasî îro xweş e îro em bi hevdû re ne wilo weke civateke yanî ser bêjim dilgermî û evîn tu çawa yî Fedwa çawî helbet îro gelkî kêfxweş in wekû çawa miletê me jî di welat de kêfxweş e vê Doktora Mehmûd Rastî yanî îro şahîke gelkî mezin e û hûn jî karekî wilo pîroz dikin û hûn şev ji binî nerazihane. Yanî ev cihê cihê şehnaziyê ye û cihê ku dilê miho germ bê wextê dixwaze karekî wilo hevbeş bike. Spas kim xweşka Necah. Pirsin hatina ew bi rastî pîrozayîn hatina kak Siyamend Mîrze got hûn çika îna derxin karibê evîn bixwênê. Ya piştre ji kê kak Hejar Botanî ji kê Hejar Botanî. bixwînî. Belê. Evîn heke karibê. Ez lê digerim Mehmûd. Va li ser şaşê ye. Elif mebrûk. Va li ser şaşê ye. Kerem bik Fedwa te bixwîn. Fedwa te bixwîn ama tu hazirî ji te re dikarî bixwînî ji ber ku min negote Yisra ji ber telefona û kêm biçûka. Îca min belkî nabînî qenc dûr e. Kerem ke Fedwa. ألف مبروك لجميع الكتاب والصحفيين وأنا مسرور جدا حين أتابعكم حلقة بحلقة وأنا أحد الناس أكتب فقط ولا أعرف أين أنتمي للكتاب والصحافة أم الفكر أم المثقفين أم للسياسيين أقصد التعليق وهذا ليس إحساس فقط بل إحساس الكثيرين ربما كثيرون سيعتبرون أني أتكلم باسمها باسمهم في هذا المنبر ولثقتي بالقامات الكبيرة في هذا الاتحاد من الأصدقاء والصديقات سيقبلون تعليقاتي بصدر رحب كما تعودنا عليهم ونمون عليهم لحد وصول سكيننا لعظمهم مع. ذلك ديمقراطيين أكثر من الديمقراطية المعروفة ولطفا أكثر الكثير وحين نزانم. Spas gelek spas bo te mamosta. Ya dî jî ket karibê ya مامۆستا هەژار بوطاني هەڤالێمە ئەندامەیە كتير بافتتاحية مباركة لمكتب الاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد في مدينة قامشلو ونرجو نحن أعضاء الاتحاد في دياسبورا أن يكون هذا المكتب صوت كل مثقف كردي وصوت الشعب الكردي في أقصى العالم. ئەم ژی bi hêvî ne gelek spas mamosta Hejar ji bo te jî. Hevalekî me Sanyar Kamil bi rastî ji destpêka weşanê silava ji me dişîne gelek silavê me ji te re gelek rêza me ji te re gelek spas ji bo te. Ew kurê min e. Vegere cem te mamoste Evîn heger bi Almanî danî zoba ez bi Almanî zoba yanî raî ne necehت berê Ez bêje sopa yanî kêfa wî nake tê yanî gelekî baş. Xweş e rastî. Yani demam em derdikevin ser ekranê famîlya me weke gotî malbata me hemû jî kenû me re derdikevin bes pişt perdê. Vêja kêfxweşiya xwe ew jî didê xuya kirin û pîrozbahiyê jî didê. Belê. Xweşka Necah Derwêş Ebdulezîz kê nîsandinek kiriye dikare wê yek derxine ser ekranê tu bixwînî. Ser şaşê ez ê ez ê ez ê bixwînim. Ah, ama Derwêş awa derketiye. Belê. Bêje nubarik lilcemî feteh civaka nubarik civaka Kurdî bi ismî û ism el-a'da el-îdariyîn wal-muşrifîn fî sefhet el-sefa wal-insaniye tecme'una lilcemî'i feteh ferh Taban yanî mubarekê dişiyênê bi navê xwe bi navê îdariyê vê sefha sefa wel însaniyê yê go weke gotî ew me digihîne hevdû navê sefha wa wilo ye bijê feteh fer'a fî Qamişlî enhum Derwîş Ebdilezîz min Bochum Elmanya em gelekî spasdar in mamosta Ebdilezîz û spasiya me jî ji bo vê rûpela ya go weke gotî mirovatiyê û zelaliyê Milet digihênî hevdû û em hêvîdar in ku em karibin rastî em hêviyan em pêk bênin. Spas kak Hewas Mehmûd elf mebrûk li iftîah المكتب في قامشو spasiya te jî dikin gelekî kêfxweş in ku tu amadeyî îro tu vê kêkê me şopînî taban kak Hewas tu yek ji me yî tu yekî nêzîkî tu yekî rewşenbîrekî gelekî cihê rêz û îhtîramê yî axiftina te yanî pîrozbahiya te gelekî em kêfxweş in. Silav û rêzê me ji gê ji te re ne kak Hewas. Karibê stranekê deynê. Erê belê ez ê strankê deynim. Emîn Osman ji kê ji me dişînê ez bawer dikim Emîn li Kanada dimînê. ألف مبروك Ez ê bixwînim mamosta. نجاح ومزيد من الإبداع وأن يكون في خدمة الجميع سپاس کاک ئەمین gelekî spasiya te dikim. Silav û rêzê me ji kê ji te re ne. Em hêvîdar in ku em di cihê weke gotî sîqeta ku hûn me tên bîrbahweriyê we ku bi me tê em hêvî dikin ku em di cihê wê bîrbahweriyê de bin. Baş saeta we teva xweş û siba we bi xêr. Dîsa ana neh li cem me bû siba ji ber ku 5 û rubik e ana. Fel neh li cem me bû siba. Siba we bi xêr ji cem me ji Amerîka dibêjim û em ê stranek ji ji Efrînê guhdarî bikim. Efrîna rengîn. Sêvîdarim got lêwa. Em vegerin Koçka dela Em vegerin Birayê hêja Em vegerin Koçka dela Em vegerin Birayê hêja Li gundê xwe Li warê xwe Li gundê xwe Li warê xwe Gundê min çendê şîrîn e Ciyê bav û kalê me Gundê min çiqas şîrîn e Cîwarê bav û kalê me. Kaniyet avê avin delal Vedixwarije hêvîra min Kaniyet avê avin delal Vedixwarije ji gundê min ji warê min ji gundê min ji warê min gundê min kaniya evînê ciyê me muzînê Gundê min kaniya evînê Cîwarê me muzînê Melhema li ser birînê Melhema li ser birînê Melhema li ser birînê Melhema ser birînê Ji te dorim welatê min li ser te ne awazê min ji te dorim welatê min li ser te ne helbestê min di gundê min di warê min di gundê min di warê min ciyana min dijwar her dem bîra te dikim ciyana min dijwar li her dem ez bîra te dikim bêhna xwe te dikim bêhna xwe te dikim bêhna Saet xweş bi rastî stranê pişkê xemgîn e. Bîranîna welat. Erê. Evîn min xwest ez axaftinekê bikim got derfet hebe kurtî. Kak Siyamed Mîrza axaftinek kir ji bo nî rexnê got eno em rexna Yekîtiya Nivîskar Rojnamevanê Kurd dikin û sîngawa feraha û demokratiya we gelekî gelekî feraha e. Taban ev cihê ez gelekî pîroziya yê dike spasiya wî dikin ji vê axaftina here û bi taybet sînga me feraha û em hêvî dikin ku ev sînga ferah li cem hemî rewşenbîrê me û saziyê rewşenbîrî li cem me hebe bi taybet deriyê me vekiriye ji rexna re heta rexnê hişk jî bin û em di wê amade ne ji kîja kêlîkê re ji kî kesî re ku werê giftugoyê me re bike rexna li me bike bikeve yanî nego yanî heta heta êrîşî jî me bike em musteed in deriyê xwe em jê re vekin û em amade in jê re çi pirsê we hebin Em amade ne jê re. Taban belkî vê kêlîkê ne dema pirsaye û ne hîwareke bes yekî vekirina mekteba me bîroa me ye li Qamişlo û em pîrozbayiyê ji we teva re diçênin û ji bîroa xwe re çênin ji ji yanî dostê xwe yê ku îro li bîroyê de em ji we re diçênin û mêvanê xwe yê ku li hundirê bîroyê ne îro. Evîn got karibê ya kî ji we kak xweşka Necah ya Yusra got karibê heke dikaribê bixwînê telefona te nemezin bê Merwan Umerî pirsê axiftinek kiriye û dikaribê bixwînê. Ez karim bixwînim. Elf mebrûk we bitewfîq we necah we inşaallah tkûn muqeddîme li hel كل الأمور المعلقة وتقريب وجهات النظر في خدمة الشعب الذي فعلا تعب كثيرا ولم يعد يتحمل. طبعا المثقفين تقع على عاتقهم أمور كثيرة ونتمنى أن يكونوا في مكان المسؤولية. بالتوفيق والنجاح من قامشلوكا أفيني. Belê navê Qamişloka Evînê gelekî şêrîn e û bi rastî cê dilxweşiyê dema navê Qamişloka Evînê dibînin. Got em em dûrî wê ketine lê ne bi kêfa xwe wek me berî ana got silav û rêzê me jî ji hemû kesê ku li welat mane got îro di vê rewşa a zehmet jî derbas dibin û xwe girtine bi axa xwe û xaka xwe silav û rêzê me ji gişar in. Belê doktor. بردوام بابي آلان بابي آلان ألف مبروك لاتحادكم بابي آلان شاندبو شو أحمد مرعان إن أنت الأمل وصوت الحق والعمل لا القيود تحكمها ولا السلا ولا أزبقي أنت نعم دكتور دانية. لا القيود آه لا القيود تحكمها. أنت الأمل وصوت الحق والعمل لا القيود تحكمها ولا السلاسل تسنيها الكل يكابر وتختفي مراميها عشق الجوارح غذاء. بيف تي في رشاندي بلي بيف تي في بلي وزادي يرويها ترميه وما زال الأمل ألما يغنيها كل الأبواب تغلق دونها فهي إن غابت يبقى الأمل يجاريها بالعودة وهذا ما يكحل أمانيها. قل لك خشبو أخوها هالبسبو اللي منبرنجي هالبستيخون gerek me bi helbestî xwendibaya wek awazekî xweş bû xwe berde hinavan ev gotinên xweş. Mehmûd Melle dibêje pîroz be vekirina pênûs pênûsgehê. باسم ملتقى نرجس الثقافي والاجتماعي نبارككم على فتح مكتب الاتحاد في الوطن. قال لك سباس جبوه وجبو بيروزباهية و بيروزباهية جو جمرتين جيك خوشية وجيد السوزيين جو ايرو متشوبين قال لي ما الولاط والهمو دردورين جيهان جيجو كردلي ايرو متشوبين وفان فان سلافا دشينن. محمد اوسو بپارا ببارا پیروزبه ذكرنا بينوزگاه لقامشلو. بله قال لك سلافين مش ببارا جوار هن خلك المي كرد لكويدري دردوري جيهان بن الولاط بن. قال لك سلافين مشي جوار هن درويش عبد العزيز أنتم الوفاء ونحن فخورين بك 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 وبكل طبعا صادق داني. امجي قال لك كيف خوشن بوا الاستاذ يامن ميرزو عضو المنصة الجماهيرية لوحده الصف الكردي كل التوفيق في مساعيكم. قال لك بخير ج تماشافان تبارك قال لك بخير ج قال لي مرم ام كيف خوشن جو ايرو بمر امدنا وبمر بي كيف خوشي وبيد السوزيه بمرنا بذكرنا هنگامه بفزقها لقامشلو. از بيشم زو درن تعليقتين سر شاشه وزو درن. بلي افين بردوام بك افين بردوام بك. بس كلامك ما مستاذين. كلامك فدوى كلامك عندي. ام جو ما مستمزجين مرأة مدايا بيجم د باك ستيجي ده جو اني بس راكراني. بلي بلي بلي. طبعا مزجين بمرية سبات بخير مزجين هالبستوانا مي دلال وخشك سبات بخير. سپاوزی بخیر سپاس دکم. براستی سورپرایز که خوش بوش دلو جان از ویگا و پیروز و هجال و پیروز کم لملت کرد لخوا بهیویا گو براستی افگاو ببی درفته که پیروز بو بلند کرنا پایوا کردی رسن جبو بهتر بلاف کرنا چند و ویجا کردی و کلتورا هجا بهیویا گو او هر تم و تم د خدمتا پرسا کردی برجواندی ملت کرد ای بلنده بی. بله فرمو اوین سپاس بوا روز بوا توا براستی سرپرایز که خوش بوس ویروژه منتبل ویدی دیتن. بله کرم کن. از قالك از خوازم بيجم ابين قد فتها ب از كيف خوشم بهوالا ما مزكين بس برسك جمع مستا محمود رهاتي قاربه برسبيه بده نتا خوند بلكي ما مستا. مخوند طبعا از قالك سباسيا كاك مصطفى علي جان دكم براستي بيف تي في برين هاجي ما مسر اخفتنا. Taban ev yek ji weke dibêjin hêvîdarê me pêşerojê de ne. Nuhaya em ziman nedî baxim zimanê Almanî jî bê axiftin yanî saeteke bi zimanê Almanî bê axiftin saeteke bi zimanê Îngilîzî bê axiftin. Taban kadirek jêr divê bi taybet û kesê ku pasporê ku bênin ku bwara têkiliya bêr bikin. Em dizanin ke wextê ku ev bi ziman nedî bê axiftin hewar dikim wê guhdarê me gelekî kêm be lê weke ku te da xuyakirin ez namena dîne gelekî pêwîst e û ev di projeya me de ye. Em ser disekinin û ser diaxivin heke ji me re derfet hat înşallah me vêna vekin yan ne bes bi zimanê îngilîzî bi taybet zimanê almanî jî ke me ser sekinîne em hêvî dikin di demeke nêzîk de em karibin wêna pêk bênin yani. Spas dikim sicareke dî. Spas dikim Mehmûd me Me iştixaliya Mizgîn qut kir, me dixwest em berseva. Xweşika Mizgîn gelek xêrhatina wê dikin. Bi rastî me hêvîdar bû ku kurtî helbesteke kurdî ji kê biaxivê kar wê bêjê di vê roja pîroz de. Belê spas doktor spas ji bo ji bo we teva bi rastî weke divê Ji ber ku mijar bi welat ve girêdayî bû me hez kir û xwest ez beşdar bibim bi helbestekê ku bi rastî di 2019 de di cotmehê de min nivîsandî bû. Ez hez dikim deriya we re wek diyariyê ji bo xelkê me yê xweragirî Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanê bi giştî yê bêjim. Helbest belkî pênc şeş deqe ez nizanim eger ew derfet hebê Ji bo ku ez hez dikim heya dawiyê bixwînim ji bo ew xweşbûnayê bi rastî neçê. Kerem ke mamoste. Kerem. Ez ê hinekî muzîkê jî li bere pêxim. Dengê muzîkê baş e ne? Ne na dengê tu bi xêr hatî Mizgîn. Spas spas Necat. Spas bo teva Evîn Yusra Xan Mamosta Abdulbaqî. Ez bo dema we nebim bi rastî ez ê helbestê dest pê kim. Navê helbestê Sîmerê Sîreng. Li hemberî li hemberî evê bêdengiya bêdawî û divê qonaxa herî xiniz a dîrokî li wir im û li wir in nexşên giyanê min, salên çûyî û hatî ên temenên min û li wir in perestgeh henas û xewnên min. Li wir im û li wir in hêviyên paşerojê, germahî û tîrêj yên rojê. Li wir im û li wir digihêjim mirad û dozê. Li wir im û dixwazim ku li wir hevokên min bibin baran da wan şewatan vemrînim. Dixwazim ku ristên min bibin xanî û wan hejaran lê bihewînim. Dixwazim ku ji gukuba dilê xwe, dixwazim ku ji gukuba dilê xwe sêmfoniyeke hêmin û aştiyane biafirînim. Da di wê tariyê de, da di wê tariyê de wan zarokên tirsiyayî bixewînim. Li wir im ne peyv û ne rist. Min ew di ferhengan de nehiştin û negihiştim ku hevoka helbesta eşqa te lo welato bi dawî bînim. Kurd im li wir im, Kurd im li wir im, Qamişloma, Kobanê û Efrîn im, li wir im hewara Ciladet, Beyta Osman Sebrî û Cegerxwîn im. Têlên têlên tembûreka ku ji bişirîna yaran hatiye sazkirin, dengê Şêxo ma, awaza Xem Rebîn im. Xêzên xur û neştuman perwer im, fîxana pênûsa mizgîn im. Li wir im û tu dosto, li wir im û tu dosto ka ma tu kanî, do em bi hev re di yek cengê de bûn û îro kanî soz û peymana te ka tu kanî, lo dosto good morning how are you, ma tu çawa nî, biner hîn li vir im, balindeyê fonîks im jina Xweliya xwe re dibim û ber bi jor ve, ber bi asoyê ve. Baskan ji nuh diperidînim li wir im tevî ku demsalên çinînê şewitandin xec xecokim ji nav dûmanê li ser dilê latî xwe bi xwe dibişkivînim li wir im sirûda mendehoş ji pertûka eşq û jiyanê meya pîroz ji xumê hezkirin û viyanê li wir im û hîn xwe ra girim dosto li wir im û hîn xwe ra girim dosto Balindeyê Fonîks im, ji nav rejiya xwe re dibim, li wir im sunbila bêcir im, di wan zevî û bênderên şewitî de dikin nakin nayêm sohtandin, li wir im lavija serê sibêdeyan nimêja berbangê. Pêta agirîn di wan perestgehan de vena mire û nayê vemrandin. Kurd im Fonîks im dosto, sîmerê sîreng im dosto, ji çiyayê Zagrosan, ji Amed, ji Mihabat, Hewlêr û Qamişlo, giyakê vejînê dermanê birînê li ser ber bi asîmanên xwedawenda ve li ser perê xwe re hildigirim biner dosto biner dosto hîn li wir im her û her ji nav xweliya xwe re dibim. Spas dikim. Spas. Gelek spas dikim Mizgîn gelek em gelekî kêfxweş bûn rastî bi hebûna te. Me ez dixwazim tişkî din jî bêjim. Tevlî ku ama em ana hemû live in û gelek mêvanê me jî hene. Mizgîn wê mêvena min bi roja lehdê bi di programa min de yê ku ez pêşkêş dikim. Em wêne em ê gelek helbesta bixwînin û wê gel me bi roja lehdê. Gelek spas. Belê spas ji bo we ez derfet hebe ez hinekî pîrozbahî hatine gizkaribim bêjim evîn ê got brûsk şandine bi nav ez ê bêjim bi rastî li ser rûpela mamoste Brahîm Yûsif jî gelek pîrozbahî hatine jêrê ji ber lo ez dixwazim ku ez wa jî bi nav tenê ez bêjim taban ê got ji me re ana şandine bi taybet Hiso Efrînî Nîroz Xelef Emîn Osman Bunya Cegerxwîn Nafi Bîro Hewas Mehmûd Emîn Esman Hîn jî gelek pîrozbahî tên. Ez dixwazim ku ê ku ji mamoste Brehîm Yûsif re çûne jî em dixwazin em navê wa bînin ziman bi rastî gelek in. Azad Ehmed ew jî kê pîrozbahî ana şandî diriya hevala me Ruqeya re pîrozbahî ji me tên ew dixwazin ku em navê wa bêjin. Yek kesê ku ji mamoste Brehîm re bêkes Brahîm Zehra Ehmed dibêjin me navê wê nagot Salah Mihemed Ehmed İsmaîl İsmaîl belê Ehmed Dillî Ehmed Ebdulwehab Ebdul Ezerdîn Mûsa Şehed Hacî Xurşîd Elwelî Kawa Derwîş Ebdulqadir Xelîl Semîr Semîr Salih Hemo Ebdilxan Tildarî belkê ew hevalê me ye ev pîrozbahî ji mamoste Brahîm re şandine. Em ê her carê hinek nav nav bixwînin û em ê dîs lê vegerin ji bo em demê gişî bi nava bi rastî nexwînin. Em gelekî spasiya wa dikin û û vê pîrozbahiya wa dikin. Belê evîn em her carê me hinekî ji van pîrozbahiya bixwînin. Belê ana fermo. Belê ana bû dem ku em strankê Mihemed Şêxo guhdarî bikin. Spasiya kek Ebdal dikim ji me re daxist. Em ê tev strana Nemir Mihemed Şêxo guhdarî bikin. Belê belê piştî piştî stranê jî xwişka Evîn gelek pîrozbahî hatibûn li ser ekranê dema xwişka Îsraê xwe dixwendin da dîsa ê kontrolê ji me re vegerînin da em wanakê bixwînin û em ser ve derbas nebin. Belê belê. Saet xweş, saet xweş kek Evdal bi rastî Mihemed Şêxo ez beqî dilê her kesî Kurd e û dilê min hemû şikayî. Tê bîra me ez dixwazim vê bîranînê bînim tevlî me guhdarî li strana wî kir. Gava çû rehmetî Mihemed Şêxo ez sefê 11 bûm wê çaxê em belkî tê bîra we jî keçikno. Wê çaxê em çûn medreseyê ez sefê 11 bûm tê bîra min. Ez jî sefa 11 bûm. Evîn çima tabî ez tev hev re bûn. Medresa Qedsiyê bûm sefê 11 bûm ez jî. Belê erê wê çaxê em çûn mektebê û mektebe yanî gelek gelek keçik û gelek xort nehatibûn nedixwestin bên û yanî wek wek dirabek wek şoreşekî biçûçik çêbûbû nizam çawa bû bi rastî û gotin yanî gotin ê go neyê medresê wê çaxê em ê fesil bikin û em nahêlin go bê nizam çi bes ez û çend hevalê xwe keçik me xwe dan hev û em çûn yanî em me go bela bela Rast e wala. Tê bîra min wê çaxê yanî kesek tune bû medresa erê bi rastî rojekî gelekî Rast e. Tevlî wilo yanî tevlî wê metirsiyê û û weke gotî tehdîda medresê ya mektebê got wê me we fesil kirine min gîşt Tirbespiyê dîsa me keçika xwe dan hevdû me tê bîra min pîkabek bû me me kirê kir û em hemû çûn Rastî dilovaniya Xwedê li giyanê wî bê wê bimînê semboleke huneriyê li di dîroka Kurdî de. Ez dibêjim hinek pîrozbahî jî hatin yek ji wan ez dibêjim Bavê Aras. Mamoste Necah Bavê Aras dibê bi rastî wexta min li stranê guhdarî dikir yanî ev kete hizirê min de jî yanî dibê çima weke xelatekê bi navê rehmetî Mihemed Şêxo Nayê amadekirin û weke bijî pê nayê xelatkirin çi kesî hunermendî hêja yanî salane bi rastî ev tiştekî bê pîroz pêşniyareke pîroz e. Gelek spas Bavê Aras. Belê ger Fedwa dikare berdewam bike. Mamoste Derwêş jî dibêje wî çaxî em jî medresa Erûba dibê me dev ji medreseyê qera û em tevlî وخبرنا الطالبات اللي هربنا المدرسة ji bo tevlî wê rojê bibin bi rastî ev tê tê wê watê çiqa rejîm roz zordarî dikir û yanî kesekî hunermend bû nû cenaza wî na qedexe bû ku kesê Kurd hazir bin. Ev navnîşaneke ku yanî çiqa metirsiya wa ji kesê rewşenbîr, ji kesê hunermend hebû wî çaxî gonama way siyasî hebû, gonama way ji bo kurdatiyê hebû em cihî bihişt bê û gelek rêz ji we re me temaşevanê me Fedwa ez dikarim tiştekî bêjim derfet hebe ez bêjim ev tê wateyê got çi qasî me ji netewiyê me vexwariye yanî wek çawa zarok ji dayika xwe şîr divexwe wilo jî miletê Kurd hestê wî netewî çi qasî wilo bilind e û çi qasî karê tevî metirsî hebê di wî demê de di helkeftnî wilo de tî bêjim tî bînê miletê me hemî yanî destê xwe da destê hevdû da wilo bê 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 rêveberî jî wek çawa 12 adarê çêbû yanî gerek bûyer hatin ser miletê me Kurd da şahiyê de û nexweşiyê de jî yanî daxuyanîkek heye ku ev miletê ha vî hestê hey netew ti cara nayê perçiqandin çi cara dengî wînakê nabe mirê û ew ew weke gotî ew helkefta got çêbû ji bo wefata vî hel dengbêjê hêja rastî nemûnek bû ji vê tişta hanê re. Belê derfet hebe geskar bim. Sra spas xweşka Sûrê me gire xweşka Îsra xweşka Necah spasiya we dikim. Hinek nivîsandin hena xweşka Îsra belkî tu nikarî bixwînî kak Mahîn Şêxanî yekî dostê me delal e taban yekî jê yani iskar rojnamevanê Kurd. طبعا بلكي وشكاينا نخوند أسعد الله أوقاتكم جميعا لكم خالص التحية القلبية نهنئكم ونهنئ أنفسنا بافتتاح المكتب لكم كل الموفقية ونجاح ومبارك للجميع. قالك سباسياتك ماهين قالك سباس سيرفي بيروزياتا طبعا بيروياتا وتلويدي أمادي وتخدي وقوتي وخدي gelekî pîroz e vê axiftina te delal xortekî dî Rêzan Şêxo her bijî ji we re kekê pîroz hêjaya. Pirsek heye heger dikarim berseva wî bidim. بيجي بأقترح على الاتحاد إنشاء قلادة باسم الفنان الراحل يتم إهداؤها لأفضل مغني كردي من خلال مهرجان أفضل أغنية لكل عام dibêje. Ez bi qey Yekîtiya me tiştê ku lo çêkirbûn yanî xelat û tiştê lo dan rewşenbîr dan fat heger dikar bi ser. Bi rastî bi rastî berpirsyariyê yê pîrozayiya îro ne amade ye li vê dê nilvira gerek ewî na bersavî dan ji ber wê ji ez bersivê nadim. Taban gelek yanî xelatê me hene xelat bi gelek nava hene xelek tê danî hinek ji wan ji ser du sala her car tê yek dubare dibe û hin hene her sal ji kê dubare dibin xelatê bi navê Yekîtiya Nîskar û Jimevanê Kurd gelek hene ez bawer dikim ev jî yek di nava de heye yanî xelat digihine navê rewşenbîra digihine yê jornalîsta digihine yanî hunermenda hemî ji kê gelek cara xelatê bi navê Yekîtiya Nîskar û teban xelatê yê bi navê hene bi navê Cegerxwîn xelat heye û ez naxwazim bikim evê çikê de ji ber ku ne ne ixtîsasê min e bi rastî me hêvî dikir ku ew ne amade bê vê pirsê bike elmuhim niha ne wextê vê axiftinê teban îro mekteba xwe pîroz dikin vekirina vê mektebê ev pirsê ha carna mijarin çêdibin hûn pê dirabin ki xweşka Yisra bê fedwa bê evîna necaha her car ji kê mijarekê din û gelek cara nêzîkî va çîrokekî Silêman e ji kê xortnejî ji kê hena طبعا Peyv TV îro nêzîkê nêzîkê bawer dikim deh mijara her heftî pêşkêş dike. Em ê yanî bawer dikim em digihine dawiya xeleka xwe ez ji we yek bi yek dixwazim guherekî yanî pîrozayîkê û axiftina talî bike. Peyv TV min karin bigirin. Min dixwest berî vêne ez bêjim gelek sûret hatibûne girtin û vîdeo jî hatibûne girtin ji mektebê mixabin niza çima înterneta wan nexorte ku ji me re bişîne me derxistibûna ser ekranê. Fa em ê niha dest pê bikin hema ji xweşka Îsra axaftina talî bêke û piştre xweşka piştre Evîn û piştre xweşka Necah û zê da dawiya êziyan ke zê mê xatir xwazin û mî derkê بله دكتور gelekî spas mamoste Derwîş Ebdulezîz dibêje dibê teme tekrîm الفنان المتألق محمد شيخو في komela Hêlîn في Almanya û Listaz İbrahim Yusuf Mayqasir xelat hatî dan ji hunermendê mezin Mihemed Şêxo re ji belî Yekîtiya Giştiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd belê em vê roja dîrokî em li yekîtiya xwe û li miletê xwe Kurd û li hemû rewşenbîra em pîroz dikin Ku îro rojeke dîrokî ye vekirina nivîsgeha Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li welat li Qamişlo û em berdewam in bi gava ku ofîsê me li hemû bajarên Kurdî wê vebin û em hêviya serkeftinê li ji hevalê xwe di welat re dikin û em rêz û silava dişînin ji hemû kesê ku li me temaşe kirin ta sê saet çar saeta bi me re berdewam man. Cekê xweşiyê bû bi rastî ku ev soza me û miletê me bi hev re heye ser di vê riya rewşenbîr de di vê riya di vê riya ku em bişopînin di Peyv TV re em serkeftinê ji karmendê xwe yê Peyv TV teva dixwazin û em dîsen pîrozbahiyê dişînin ji ofîsa xwe re û silav û rêzê me ji we û temaşevana teva re û lêborînê em dixwazin me nikarîbû em hemû pîrozbahiya bixwîn ê ji me re hatin ji ber ji mamoste Brehîm re zêdî 61 pîrozbahiyê hatiye û hevala me Ruqeya jî gelek nav şandin derfet tune ku em gişa bixwînin bi rastî giş cê rêzgirtinê li cem me ne û gelekî spas ji bo we. Spas dikim xweşka Îsra, xweşka Fedwa Keremka. Ez cardî pîrozbahiyê dikim ji hevalê me re ê li qal Qamişlo ser erda welat ku ev îro ofîs hate demezrandin li wê dê û hate vekirin pîrozbahiyeke germ ji we re bi hêvîna ku cihê têkiliyê. Dengê înterneta Fedwa çû? Belê. Evîn kerem ke. Belê. Mixabin. Belê ez bi hêvî me go têkiliyê me bi çi kesê rewşenbîr e çi kesê di doza yekgirtina mala Kurdî yekgirtina çanda Kurdî parastina çanda Kurdî pêşxistina wê em bi hêvî ne go ev ofîs mala tevdekaya û careke dî pîrozbahî ji tevdeka re. Gelek spas xweşka Fedwa, gelek spas kerem ka Evîn. Em got qey tevê xweşka Evîn bes baş. Carekê got wala. Carekê got. Ana got na. Belê طبعا gelekî wete xweşim ez bi Peyv TV kêfxweş im ez bi mekteba hanê em yani bi rastî yani nizam ez çilo bêjim bes hêsrê fedwa wek dibêjin hemû tiştê dilê me gotin. Em gel serkeftin ji war dixwazin em hêvîdar in ku ew karibin em bi hevdû re em tişkî bikin ji welat kî Kurd be kî însanê Kurd be dixwaze ji welat bikin. Ez hêvîdar im ku em karibin alîkariya wa bikin û bi hev re em tiştekî bikin li Qamişlo, li Sûrî, li Kurdistanê taybet ji miletê xwe re û ji cem me saet ana va bû şeşê sibehê em ê çilo razên ez nizanim bes şeva we xweş ji cem me û rojek xweş ez hêvîdar im ji bo hemûşka û silav û rêz ji vir ji Amerîka heya Qamişlo ji hemû miletê me yê li wê derê. Spas em ê vê mamoste Evîn. Ji bo ji ha pê de zê pêş got mamoste heke şaş bûn pê re da dîs nebêj me zê çekî. Mamoste meşî. Mamoste Necah Kerem ka. Spas Doktor Mehmûd û spas hevalên ezîz Yisra û Fedwa û Evîn û rastî îro felen jî cihê şehnaziyê û kêfxweşiyê ye û çiqasî çiqasî min dixwest îro el Qamişlo bama. Çiqasî îro min dixwest îro el Kurdistana pîroz bama, Kurdistana Sîro bama, Sûrî bama û îro me jî me karîbana em destê xwe bixin destê hevdû de û em vê vê roja hev hevdû re em weke gotî vê ofîsê em vekin û vî karî em bi hevdû re bikin. Yanî û em hêvîdar in ev ofîsa ku vebû destpêkek bê. Rastî ew ne destpêke ji kar re lê wextê ku dezgeh hebe helbet kar bêhtir birêve diçe û bêhtir karê çalakiyên baş û xweş bike û milet bêhtir bigihîne hevdû û bêhtir îro weke gotî qelemên weke min cara dî jî gotî qelem bi azadî bi azadî û deng jî bêhtir bilind bi ser ji weke gotî ji êş û azarê miletê me Kurd û ji doza miletê Kurd re bê. Û çi helbet çi çi pînosek bê got ne di xizmeta miletê Kurd de bê ew pînos yanî bê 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 encama. Û tiştekî dî jî ez dixwazim bêjim yanî îro heger em bînin rastî yekîtiya me nivîskara Gavnî gelekî pîroz din. Yek ji wan kê Peyv TV û ez gelek kêfxweş im ku îro ez yek ji karmendê wê me û ez bi vê weke gotî vê malbata hay pîroz û em hemû bi hevdû re xizmetekê dikin û em hêvîdar in ku miletê me ji vê tiştê razî bê û pêşniyarê we çi hebin îro ji me re pêşkêş bikin di derve û li welat jî û em gelekî spasiya çi kesê ku gotinek şiyand. Gotinê weke gotî gulek şiyand. Pîrozbahîk bi navê dezgeheke fêrmî kir. Heger nehatibê xwendin jî wek hevalê me gotiye lêborîn heye. Em lêborînê dikin û ez dîsa pîrozbahiyê didim me tevan û her kes serkeftin bê ji ji yekîtiya me re û ji miletê me re û ji vê ofîsa ku îro vebû. Spas dikim mamosta Necah ez ji bo şaş nebim ha. Na na. Ez gelek spasiya we timama dikim bi rastî ez spasiya kak Evdal jî dikim li pişt ekranê ya û kesê ku amade bûn li kontrol kirin ez gelek spasiya we dikim silav û rêziyê me dîsanekê ji dostê hevalê me ku îro di mektebê de ne û mêvandarê ku îro amade bûn ji çi yê siyasetmedar bûn çi yê rewşenbîr bûn çi dostê me bûn yê ku amade bûn pîrozayî li mekteba me kirin. Ez hêvîdar im ku mektebeke serkeftî bê, pê karekî serkeftî bê. Ez hêvîdar im ku bibe derîk ji bo nêzîkbûna di navbera ma û hemû saziyê me yê Kurdî de çi yê rewşenbîrî bê, çi yê siyasetmedar bê ku derî. Ferehî vebê di navbera koçbara de û navbera kesê li welat de. Ez bawer ez bawer dikim ino ev nêzîkbûn ne bes bi mekteba me çêdibe taban berî niha jî me gotiye îro înternêt temam nêzîkbûn kiriye. Ez spasiya kesê ku dî silav ji me re şiyandin navê wana yek ji wan gelekî ku em negihan bixwînin weke Macid Ebas, Xoşnav Mûsa, Xerzan Sasûn, Ebdulhenan Hemdûş, Ceko Xelef, Ebdullah Henan Hemdûş dîsanekê daniye. Taban temam kesê ku îro me negihan em axiftina we bixwînin û dîsanekê zê vegerme wê pirsa ser weke xelatê ku didin mixabin îro xweşka Narîn Umer ya ku berpirsiyara xelata di Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd me hêvî dikir ku amade bê. Ew ê nakarî û bi ferehî ser xelata biaxivê û çi xelat hatine danîn û bi navê kê ne û xelat gihane kê. Em hêvî dikin ku carekê wê xelekek bivêne ser vêna bi taybet wê bê danîn û xweşka Narîn ew gelek programeke wê heye karê carekê ser vêna bisekinê. Dîsanekên pîrozayî ji hem دكتور بابماني دبي مقطعي فيديو جمرتين شقام شلو جو نزا تشتك امده ها جو مقطع بين ام كارن ديسانه كد جو نبيجي ام كاربن عبد الخالق جمر ستران كديني سر حتى كاربي كرم طبعا ناقرن ها قال لي هفال دوستي هيجا قال لي جو ما تماشى. Xanê gotî çaxa bi koz û kûçe pere xweşmêra diketê midarê riman. Necdevana bê bexta derbeke dabûn Kasimê Mêrê. Lekekê ez û peyayê necdevana li pêşiya peyayê me birin xanê bira wezlemînê. min Birîndarê min û min min Wextê kalîn û nalînê titîn Erê ji êvarê heta berê sibê Xewka xwişka te nayê birîndar Saeta te ve xweş. Bi rastî vîdyo em ana em bi kar tînin, em hewl didin ku em wan derxînin ser şaşê. Lê program wext jê li vê heya ku wa daxîne. Yekî ji wan a vîdyo ji hundirê Qamişlê ez ê ana daxînim Yîsra. Em lê binerin. Tamam? Dar yanî hûn dengê vî miletî ne. Yanî hêviya me ew e ku hûn karibin bi rastî jî bêtir bi rolekê bilîzin nêzîkbûna yanî heta rêxistinên siyasî, partiyên siyasî ekîd hêviya me em berê jî we nas dikin û rola we û yanî rolek gelekî girîng e. Em hêvî ne yanî vekirina ofîsa we yanî gavek be li ser vê riyê û ême wek encûman jî wek Partiya Yekîtî jî em sozê didin we jî û didin miletê xwe em ê berdewam bin di karê nêzîkbûn û yekrêziya miletê Kurd de. Lê ciyê mexabiniyê jî îro wê çaxa ke yanî rojnamevan ew îlamiyî çalakvanê Kurd tên girtin. Di bin çi îtîbarê de bi rastî ev cihê şermezakirinê yê em hêvîne ev hale bisekine û ev hala yanî li alîkî em tu dinere em karekî dikin li alîkî din de bi karna radibin dijî tersî tiştê ke em gihaştinê û tersî tiştê ê ke em bi hev dûr dikin. Hêvîne mero wefadar bi ji gotinê xwe re û hûn wek rewşenbîr û rewş yanî rojnamevan Divê hûn daxibin li vî îtîcahî û ev hêviya me di we de ye wek em berê jî we nas dikin û carek din em ji we re pîroz dikin. Belê ev mamoste Silêman Oso bû sekreterê Partiya Yekîtî Kurdistanî li Sûriya bû bi navê Yekîtiya xwe bi navê Encumena Niştîmaniya Kurdî ştexilî. Em gelekî spasiya wa dikin ku hatin bûn mêvanê me û pîrozbahî şandin Û hêviya me jî ew e ku dengê wî, dengê wan bigihîn cê kesê ku ew daxwaz dikin berdana çalakvana û girtiyan. Belê ez dixwazim em bînin ziman ku wê sibe jî ahinga me li Qamişloyê berdewam be. Ji bo korona belkî nikarin hemû kesî jî bihewînin bi hev re. Ew hiştine ser nifşa her weke ku Vexwendin jî şandin. Her carê nifşek pêşwal nifşekî dikirin, pêşwazî nifşekî dikirin ku wan derbas bikin. Ji ber wilo bûn bi nifşa wê hinek bimînin ji bo sibe jî ji bo korona bi rastî hevalê me nikarin hemû mêvana jî derbas bikin. Belê em jî em spasiya hemû kesî dikin ê ku îro serdana ofîsa me li Qamişlo kirin. Fermo evîn tişt cem hebe. Belê vîdyo bi te heye em ê daxilîn anê nê sira û piştre ez deqey di vîdyo din dibînin heger dem defet hebe em ê wa daxînin û piştre em ê programa xwe ji bo îro em ê bigirin yanî em ê xelas bikin berdawî bînin em ê stranê talî deynin û siba wek gote got em ê berdewam bikin ji ber ku nikarin hemû bi hev dûr bin. Em ê vîdyo deynin Mehmûd dixwaze tişkî bêje beriya ez vîdyo deynim. Na vîdyo xwe deynin ji bo nî gom berdewam bike ji ber ku sibe jî heye sibe ji kê dîsa yên xwe ez bawer dikim nizane ji cem we hate xuya kirin na xweşka Şehnaz dixwest mudaxelekê bike bes ez nizane ji vîdyoyê ji we re hatiye ne na. Hîn nehatiye. Nehatiye me hate çû wê derkeve siba belkî siba kar vê mudaxelê bike em got kar vê vîdyoya dî jî deynî daneke me bidawî bînin. Belê ez benî ok. Bêguman ew bîroya Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li bajarê Qamişlo ez pîroz dikim û çi tiştêk di bin xizmeta ziman û rewşenbîriya Kurdî de be kîjan perçeyê Kurdistanê be em pîroz dikin. Ev gavek gelekî giring e ji ber ku milet bi zimanê xwe Karin xwe nîşan bidin di nav miletê dinyê û cîhanê tevayî de. Ji dil û can ez vê bîroyê li tev rewşenbîr û nivîskarên Kurd pîroz dikim. Belê ev nivîskarê Kurd Konê Reş bû gelekî xêr em gelekî kêfxweş bûn bêgu bi gotina wî îro ew jî amade bû bi hevalê me re li Qamişlo Silav û rêzê me ji gişa re ji hemû kesên ku îro serdana ofîsa me kirin û pîrozbahî şandin. Belê Evîn. Ev ê vîdyo dijî heyî sirasê de ye. Carek sê cara em pê ketine û mumkin e hinek jî carekê pê bikevin û sivikatî yanî kes nemaye em belkî em hemû pê ketibin bes bi rengekî sivik em pê ketibin. Dûre ev mewdûê ê te behsa vîrus te got ji bo bilmulamesê û bi destdanê a bi destdanê vîrus miriye heta têkevê el ensicê heyê têkevê tevna Jîndar ew çi ye? Belê Stratî bêtir wan nas dike ji ber wekî. Nizanim belkî suret xweşik nehat ser şaşê ne suretê wan ka diştexilî. Ez bi qey dextore ye rastî navê nas nakim bes bi rengê got pê diaxift ez bi qey dextore ye ji dextore. Ez bi qey dektora Şehnaz bû a ew bû Şehnaz. Doktora Şehnaz bû. Doktora Şehnaz bû daxivî. Ser korona zî bêhtir diştexilî belkî. Belê. Taban nivîskarê me tê de amade bûn weke te gotî xortê ku min hinek ji wan nas dikim bi rastî ev 40 salê min ji wir ji welat derketime ez hineka ji wan bes li ser kranê televîzyonê me nas dikirin. Ez gelek spasiya we dikim pîrozayiyê ji wextima me re dixwazim em dîsanekê Soba dîsanekê bawer dikim diwîse dîse saet yazdehê Qamişloyê dest pê bike. Roja di dua ji yanî vekirina bîra me re. Heke tiştekî dî mabê heke silavin yanî navin mabin nebin ez vê qey gereka dawî bênin. Belê Mehmûd ez dixwazim çikî bêjim bi rastî piştre ez ê derfet bidim Yîsra û Kek Fedwa heger dixwazin ew jî iştexaliya dawî bêjin û piştre em ê strankê deynin û em ê xeleka xwe bigirin îro. Dixwest ez bêjim ev vîdeoyê ku ji me re hatin ji welat ji Qamişlo bi rastî nizanim hûn jî wilo nike çikino ya na bi rastî ez li we dinerim wilo bêhna Qamişlo ji watê û dilê min wilo diraelê wilo ez wilo li we dinerim bi rastî nizanim bîranînêk gelekî mezin e ez vê qey gavek gelekî serkeftî bû gavek gelekî pîroz bi rastî ez gelekî pê kêfxweş im Fedwa heger dixwaz tişkî bêjî îsra kerem kin û pişta em ê strana xwe deyîn. Silavê me ji hevalê me ê li Ofîsa Qamişlo mamoste Ferhad û mamoste Nayif, mamoste Behrîn û çi kesê li wir amade ye. Em hêviya serkeftinê dikin di karê we de û bi hêvî ne got pêşerojê de ev ofîs cihê malbata çanda û kurdî û hunera kurdî û pêşxistina çanda kurdî û zimanê kurdî gelek spas ji we re û gelek spas ji temaşevana re ku îro em şopandin û hêviya serkeftinê dikin. Belê, bi rastî bi pêjimabûna diktor û Evîn bi me re ku şeva we ku ji nîvê şeva xwe de saet di do ta ana li we cim wa sibeh e ku mer berdewam e bi rastî evaya ev dilsoziyekî gelekî xweş e bi rastî bi peyv tê vîr e cihê rêzgirtinê yê û ew hêsrên fedwa jî bi rastî şiyarbûna ew hêsrên fedwa hewldan bêhtir da me ku em em berdewam bimînin deh saetê dijî ki ji me gerek ferq neke ême em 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 razan û em saet nehê xwe em derbas bûne dehê xwe em derbas bûne lê êwa hûn şiyar me neheya heya sibê bi rastî hûn jî gelekî westiyan û em kêfxweş bûn ku îro ev şahî li dar ket û dîsem rêz û silav ji hevalê xwe gişar dixwazin û gelekî spas ji bo we jî. Spas, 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 spasiya te jî dikim. Ê Fedwa ê heme heme mêvanê hêja ê geo îro bi me re bûn ê li hundirê welat ê dervî welat heme kesê ku hatin heme geo ku gula şandin tevî ev korona tevî ev rewşa ku ana em tê di bi rastî yanî miro tirsi derkeve lê tevlî wilo jî hatin û pîroz kirin û û civata xwe gerandin û ku dibêjin ez gelekî kêfxweş im û spasiya we gelekî dikim ê li hundir ê mektebê Hemîçka silav û rêzê me gelekî ji bo wan e û em strana xwe datînin û xeleka xwe em bi dawî tînin. Siba we bi xêr, rojek xweş û geş ji wer teva û ez hêvîdar im ku bi rastî gavek serkeftî be û bijî Peyv TV, bijî Yekîtiya Giştî ê Rojnamevanê Kurd û Nivîskarê Kurd. Gul kir kovanê min, ke dil û rewanê min. Roja tê dûr bû ji min, axîn ketiye canê min. Roja tê dûr bû ji min, yar ne hal e halê min. Kuro jî wek te me, her dem li hêviya te me. Lawo ez jî wek te me, her dem li hêviya te me. Çavê min li riya te ye, bê te halê min tune. Çavê min li riya te ye, bê te halê min tune. Te gul kir kovanê min, ke dil û rewanê min. Te gul kir kovanê min, ke dil û rewanê min. Roja tê dûr bû ji min, axîn ketiye canê min. Roja tê dûr bû ji min, ya ne hal e halê min. Delalam pir dinalim, dûrî te ez ew karim. Delalam pir dinalim, dûrî te nema karim. Mîna gulek bê avim, buharek bê xunavim. Mîna gulek bê avim, buharek bê xunavim. Delalê min menal e, hêviya te xweş buhar e. Delalê min menal e, hêviya te xweş buhar e. Gul û sosin lê xemlî, ji te pê velê nakîşî. Gul û sosin lê xemlî, ji te pê velê nakîşî. Te gul kir kovanê min, ke dil û rewanê min. Te gul kir kovanê min, ke dil û rewanê min. Roja tê dûr bû ji min, axîn ketiye canê min. Roja tê dûr bû ji min, ya ne hal e halê min. Çima ewlo kiriye? Êş û azerê me anî bîra me. Ev çi bû? Evî. Xortaniya me anî bîra me. Yusra min program hîn negirtiye. Bavê manê. Xortaniya me anî bîra me. Ya Yusra, Yusra qurban min program hîn negirtiye. Eyn. Qusura afû bikin. Te zegirandim xort berî berî 25 salan. Ez birim. Şehîd çûm. Te got her bijî, got her bijî. Bavê manê. Yek Te got deqa her bijî, ana te bes xwe hûn bikira. Sorry, sorry, Yusra, Yusra, min program hîn negirtiye. Qusura afû bikin. Bavê manî xuyayî te nizanî got nê min programê bigirin. Got qey tê bigirin. Ez hêviya temam. Ez program hîn live em hîn live in. Yani hîn em Hîn live in. Baş e baş e zanim got belkî we girt wilo qet Ya me dixwest em bigirin bi rastî bes ê te te hat û xuyayî te te nizanî got na em ê bigirin. Biburin, biburin em me got qey em ji dervî perdê ne em me heneka hinkî ji xwe re tim dikin. Ev jî wek wek kamera xifiyê ji me re bi rastî. Mata meqlebek bû ji ji hevala me hevala me. Ê ne evîn min nego wile evîn min Fedwa nego Fedwa çima cem deqekê Fedwa çima cem te reşti? Kehreba me kehreba me qut bû heta werî. Ê de baş e me te texim backstage de. Program خلاص kirbana me strana xwe îtalî danî bes vat hat eger hûn dixwazin berdewam bikin îftîtahiyê bi rastî û kêfxweşiyê û gelek pînerê me yê delal ana gelek bilind bûn yanî gelek xelk xuyayî ana hine hij ji xew radibin fa heger hûn dixwazin berdewam bikin kerem bikin. Wala spas gelekî ez dixwazim me wele ribik saet dijî em berdewam bikin. Bawer bik hevalê me li hundirê welat li Qamişlo silav û roj bo we. Vîdyoya dişînin. Eger we me ji war gotibû heta saet sê jî em ê li gel we bin yanî di duê we çendî mayî dor hema sê rib saet mayî. Heger em karibin xwe bigirin sê rib saet dî wê gelekî baş be. Şewq li vir gelekî ruhnî îro ro roka Rebbilalemîn ji ber derketî li gel ku erd hemû berf e. Lê belê tiştek bala min kişand li vir nama mamosta Xoşnav Mûsa. Xoşnav Mûsa dostekî ezîz û mirov e. Silav û rêz mamoste Xoşnav. Berî her tiştî bela serê we sax be. Xwişka Heybet Bavê Helebça çûbû rehmê doh terfa. Merva wî jî merva mamoste Xoşnav e. Bela serê we sax be. Me wek yekîtiya giştî me brûskek bi navê belav kiribû. Ez ê peyama te bixwînim mamoste Xoşnav. Mamoste Xoşnav jî çalakvanekî gelekî zîrek e di warê kurdayetiyê de. Brûskek pîrozbahiyê ji dil û can ez vekirina nivîsgeha we ya li ku li bajarê Qamişlo vebû pîroz dikim. Her wiha ez hêvî ez hêvîdar im ku bibe binkavek ji bo yek rêziya mala kurdî û têkeve Xizmeta çand, huner, tore û zimanê kurdî digel rêz û silavên germ ji bo hemî endamên Yekîtiya Nivîskar Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriye her serkeftî bin. Birayê we Xoşnav Mûsa Boborî Holenda. Gelekî spas kek Xoşnav. Bi rastî tiştên Di vê saeta ez ê ji Evîn û Yusra re bêjim û Semaşevan Nêja di vê saeta ku di muhadara xwe de bûm hişê me hemî li ser we bû. Ji ber di ber di jî mamoste Brahîm Yusuf ez hêvîdar im ku ew derfeta wî hebe derbas be. Hezar mesaj ji min şandin. Nizanim yanî di wê muhadarê min erê zimanê Nerwîjî dihat guhê min bes her wek kî di bala min cem bû. Li vir hunermendekî me yê hêja bi navê Dilşêr Kurdistanî. Ez hêvîdar im pîroz pîroz bit, hêvîdar im her serkeftî bin. Mamoste Dilşêr ez hêvîdar im tu jî rojekê ji roja bibe mêvanê Peyv TV û hunera xwe pêşkêş bike. Helwest helwesta ku hebû ku Yekîtiya Hunermendên Kurdistana Rojava li darxin li Ewropa. Ez hêvîdar im ku bibe mêvanê me. Her wekî dî jî mamoste Xoşnav Mûsa dîsa em tu saxtir mamoste bila serê we sax be bila serê miletê Kurd. Mamoste Xoşnav jî çalakvanekî di warê mafê mirovan de ez hêvîdar im rojekê bibe mêvanê Peyv TV. Belê xwişkê me Îdela çima we xistin backstage? Ala kulên Me me ra me lînk jî min şandibû ji xwişka Bûniya. Cegerxwîn heke dema wê hebe ew jî karibe derbasî kenalê bibe û mesajek zindî li dar xwe wê tişkî hêja be. Li mamoste Brahîm tiştekî dibêje Ehlin el-Kutab Sûrîn lezîne şarekûne tehiyatî lehum. Berî ana jî min mesajek dît ji Şêx Elûş re ka ku ez karibim vegerim wilo çavê min lê ket. Hevalekî Ereb e li ji Qamişloyê silav û rêz bo wî. Yekî çalakvan e, siyasetmedar e, kêfa xwe ji Kurdar tîne. Dostê me bi rastî di hara me de bû mirovekî gelekî hezkirê wek ku dibêjin Kurdayê jî wekî li hezkirin niştimaniya Sûriyê, Sûrî ji bo me tevayê, ji bo Kurdayê, ji bo Erebayê. Ev helwesta wî cihê serkeftinê bi rastî. Mamoste îze emken en nesme ehed qesaid el ustaze Yusra, Yusra xwe hazir bik berhevoka xwe ya helbesta dar. Evîn tu jî heger tu hez bike Şerekî duwal bi vê munaseba xweş û pîroz zimanê heta bi erebî bi Mixabin rastî bi erebî bavê manî û divê roja wilo xweşik ez naxwazim bi erebî bêjim. Helbestên hin in bi Kurdî bi rastî lê ez wan hazir nekiriye. Bes ez dixwazim ku bi Kurdî be ez naxwazim xerab bikim yanî. Baş em ê derfetê bidin Yisra Xan. Yisra tu amade yî fermo. Helbesta xwe bixwe. Belê em dîsê lêborînê dixwazin bi rastî vê kamera xefiyê li me hat me got qey em pişt perdê ne bi hundirê stûdyo de ne. Me nizanîbû hatiye girtin stûdyo bibûrînin dîse. Bes kêfa me tê em kêfxweş in bi vekirina ofîsa xwe ji ber wilo em ketin em ketin seqekê kêfxweşiyê di bi rastî bi hev dûr e. Belê helbesta me belkî berî ana jî me gotiye di Mehrecana Şar li Kurdî de li ser Qamişloyê bi navê Hebûn. Hêvî û omîda jînê, warê hebûn û evînê, xemilandiye seranser kul û derdan dirêsînê, pêlê hebûna dijwarî, bayê şînî lê dixînê, koçberî û birçîbûn jar e li hawîr me dorpêçînê, bese zeriya Kurdistanê, Qamişloka min şêrînê. Li te barandin top û gule bo şahiyê tu nebînê dil û canê me şikandin pir dijwar e êşa jînê. Şehîdên me bi qurbanî bar kirin bi êş û birînê ken di çavan de vemirîn cobar hêsiran hilweşînê ronahiya nîvê şevê dengê bomba dibarînê qamişloka min şêrînê xem û jaran melorînê. Lendeka canê buhiştê agirê dojehê tînê, bi wêranî li gerbariya pizota agir û xwînê, kêferata nû jiyanê bo kurdan dikişîne kînê, can polane bo hebûnê, zanyariyê li me vejînê. Dîrokê her ber xwe neda, tu xwe dayê vê qêrînê, bi hawara vê pênûsê, dîrokê li ser min bixwînê. Dem derbas bû şarê Kurda bo azadiyê damezirînê lê nekokiyê va em kuştin milet li hev nacivînê kêşa milet tê firotin bê armanc û bê hêvînê. Dem dijmin li mêrga welatê min armanca xwe bi cîtînê lê hêviya me ji dîrokê finda xwînê venemrînê xem û birîn hatin çandin bi azer Bi zar û nalîn û şînê, tîrê jaroka me hilat, bo sîtemkariyê hilînê. Gelo baweriya me bi cî bê? Ne bawerim ji vê mizgînê, ta dest dirêjayê hebe, milet li nav lingan bimînê. Ti car nabin xwediyê sozê, ava nakin vê hêlînê, hêlîna dilê Kurdistan bi agir û bi zorînê. Gelek spas. Deng bavê deng. Min got spas Sîsra tu her bijî gelekî xweş bû. Me ji hevalê xwe li hundirê Qamişlo nivîsand eger tiştek nemabe em ê xeleka xwe bi dawî bînin piştî çend deqekî di. Wa Îbrahîm Yûsif jî ji te bêje bijî Yusra. Mamoste Xweşnav tiştek xweşik nivîsandibû. Lale jî li dest xweş mamoste Yusra. Belê her bijî li vir danî bû yê li ba kontrolê ji kerma tu saxtir mamoste bila serê we sax be nane ev bû ez bawerim ez xwe wek şagirtekî şagirtên we dibînim tu her bijî xweşnav. Bawer berî ane jî me tiştek gotibû Brahîm ji min re ser mesaj şand me navê Şêxê Ereba. Xwe xort di cîlê me de ye em xwe dihesibîn xort. Navê wî Şêx Amir Hellûş Salim xelkê me yê Qamişloyê wek me got Erebê Dêrê bû ji me ji Qamişlonê. Bi rastî însanekî hij Kurda dike heta di şarekê de bû navê Şarek Lekrad Qudûr be. Ya me şara me ya piştî wa bû şara lekrat. Ez gon tê cayê min dêr û sakim şara lekrat. Ji dek ehsen neke. Ana kulên gelkî em kêfxweş bûn îro bi hemî temaşevanan bi hemî komentarên wan bi va xwişkên ezîz Fedwa Yusra Evîn. Wekî backstage jî heval Evdal got texsîr nekir. إبراهيم دبيجي قصيدة مزگين كانت مؤثرة أيضا بوركتن بوركتم هنر بجي فدوا خوياي تجي هل بس خوتا حاضر كنت جمر بخوينا هل بس. Ka gotina xwe ji me re bêje. Em gelekî kêfxweş in bi rastî. Em gelekî spasiya hevalên xwe li Qamişlo kin kar bi rastî karkî mezin pê dirabin û di astengî kire nexweş de yanî yanî kêmtirîn tişt internet nîne îro karibin ji me re biweşînin vê vê vî karê xwe em gelek spasiya wan hêvanê ku hazir bûn îro li ofîsê Em spasiya çi hevalê xwe dikin ê me dişopênin ê ku me tevlî me bûn. Em bi hêvî ne ku cihê dilxweşiyê bê, cihê karekî pîroz bê pêşerojê de gelekî spasiya we dikin tev de. Belê. Li vir pêşniyarek hatî li ser oda me li ser WhatsAppê ya şaxê hundirê welat. Mamoste Hefîz dibêje, Ez pêşniyar dikim îşev an jî rojek dî an jî sibe xelekeke dîsa taybet derbarî vekirina ofîsa me li Qamişlo û hemî vîdeoyên ku ji me re hatine carek de em dubare bikin û çi birûskên me û nameyên pîrozbahiyê jî em wa jî dîsa bixwînin û hinekî di jî hinek danûstendin bi xelkê me yî di çi çêbibe. Waye hevalê me Brahîm Danî Ibn Qamişî Lasîle Şêx Amir Hemdûş Salim yê mecmûeyî dêrî ye bi rastî baş ji bo vê malûmê Brahîm Yûsif nizanim wilo texmîna min xelkê dêrî zor e. Alakû kêfa me ji Amir tê û ji helwesta wî tê. Wekî din jî ti deng nema ji xelkê me yê Qamişlo tê Fedwa. Belkî kehreba, kehreba li cem wa ku diçî înternet diçî. Ne wilo? Okey. Belê. Eger stranek hebe Ebdilxan tu ji me re deyne 5 deqê dî eger me tişt tiştek dî wa nebû em ê xelekê bi dawî bikin. Ji ber hem hejmara kesên li me temaşe jî dikin ew jî hino hino şixulê wa çêdibe. Ebdilxan got ji me stranekê deyne belkî baş be. Ez ê çawa ji bîr bikim wan çavê reş dîlberê Bîrhatinê min û te çawa ji bîr kim esmerê Ez ê çawa ji bîr bikim wan çavê reş dîlberê Bîrhatinê min û te çawa ji bîr kim esmerê. Xwezî zeman vegeriya carkî wek carê berê Li hev rûnîn ez û te bixwînin wekî berê Xwezî zeman vegeriya carkî wek carê berê Li hev rûnîn ez û te bixwînin wekî berê. Belê ez ji hemî hevalê xwe dixwazim ku derkevin ser şaşê, em ê xatir bixwazin. Bes berî wê namek pîrozbahiyê ji siyasetmedarê Kurd Ebdulqadir Xelîl Ebû Şêro hatiye. Spas gelekî ji bo helwesta te. Em dikarin em her çar bi hev re her yek ji me deqekê peyama xwe ya dawî bêje û em ê xelekê vê carê bi rastî bigirin ne wek hevîn serê me kir. Ez bi hetî mam hatî girtin û Ew manî min xwest ez bigirim bi rastî min xwest ez bigirim yanî min strana xwe darî danî û me gotinê xwe got û me wek bêjin me me xatir xwest û hemû tişt dê tu derket li pişt perdê tu derket û alametê teecub ê dinyayê hemû ser wecihê te bûn ino çi ye hûn ê çima bigirin hûn çawa fa ez sekinî mam yanî min got bila bila tu belkî bixwaze tişkî bêjî wilo ji ber wilo bes Belê. wilo şaştîk çêbû bes xweş bû efa wî bû. Ve hevalê hevalê Qamişlo ji min nivîsandin digot em ê vîdeo bişînin. Xuyayê wek ku xwişka Fedwa got kahrebe li cema xwe bûye an jî îşkalîk cema heye. Ala kulên wek pêşniyar hat kirin dibe ku em xelekeyekê dî jî li ser vekirina bîrowa xwe li Qamişlo em li dar xin. Karibe îşev îşev xelekek gelek xweş heye em ê bêjin temaşevan hêja bo li me bişopînin. Ya hevala me Narîn Omer e. Bi rastî jî wê xelekek botanî bi bi deng û awazên xwe du dengbêjin dengê we herî xweş in. Li vir vîdeoya me daxistin bes em newêrin ji Narîn em newêrin ku em belav bikin ana we reklamê jî jêr çê bikin. Daxem jêr nabêjim. Bi rastî gelekî xweş in. Do min wa guhdar kir. Her du dengbêj xweş in. Îja îşev Ji bo temaşevanê me jî me binerin wê şevek botanî be bi hemî folklorê xwe be. Baş e Yusra Fedwa Evîn her yek gotina dawî bêjin ez ê jî gotina dawî bêjim em ê xelekê bi dawî bikin. Kerem bike Yusra. Xwe got dengê te girtî Yusra. Belê min dengê xwe girt min got ji bo ez dûr ez ji bîr nekim got el pişt berî ana jî me got me gotina xwe got em dîs pîrozbahiya vê bîroyê dikin û û em kêfxweş bûn îro em bi hev re me berdewam kir ku em jî bi hevalê xwe Qamişlo re bûn û em gelekî spasiya wan kesê ku îro bi me re amade bûn û wan jî li Qamişlo çûn serdan kirin ji siyasetmedara ji rewşenbîra ji kesên civaka sivîl û wê dîsê berdewam bimîne sibe jî vekirina ofîsa me û wê pêşwazî li kesên ku gibên vexwendin ji wan çûne ser du roja ji bo korona wê amade bin. Spas ji bo we gişa pîroz be serkeftina vekirina ofîsa me li Qamişlo. Belê spas gelkî Isra Evîn Xan. Carek din jî ez dibêjim di pîroz dikim gelekî ev ev xitwa Kurdî ji ji mejiyê min çû ana Îngilîzî çû Frûsî çû. Gava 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 herî xweş. Saet şeş û nîvê sibehê heyana zirana zamin min negirin. Ez pîroz dikim taban. Ez gelekî kêfxweş bûm bi heme hevalê ku me re bûn, Pînerê Delal, xort û ê ku hazir bûn li mekteba me li wê derê bi rastî em gelek gelek spasî ewe teva dikin û em hêvîdar in ku gavekî serkeftî be ji yekîtiya giştî û ji Peyv TV û ji heme miletê Kurd. Spas Evîn Xan. Fermo Fedwa. Ez car dî pîrozbahiyê dikim ku ofîsa me îro li Qamişlo hate vekirin weke hêrînekê ji me tev de kar e. Pîrozbahî ji giştî ji Yekîtiya Giştî ya Nivîskar e, ji Peyv TV re, ji miletê me tev de re. Ez gelekî serkeftinê ji hevalê me li wir bi karekî pîroz dirabin. Serkeftinê ji war dixwazim têkilî wê tev de hebin û pêşeroj de wê gelek tiştê xweş hebin û wê gelek Xelekê me belkî em karibin ji wir tomar bikin û ji me re bişên. Em gelekî spasiyê ji war dikin. Spasiyê ji tevê ku ji wir hazir bûn, pîrozbahî kirin yan jî ser weşana me ya îro hazir bûn û ji me re silav şandin. Silav û rêzê me ji we tev de kar e û careke din serkeftinê ji we dixwazim. Spas gelekî Fedwa. Ez dixwazim kek Evdal ku gotina dawî bêje. Evdal bo em heqê te nexwin. Mayka xwe vek. Mayka xwe vek û gotina bêj. Mayka xwe vek. Dengê te girtiye. Ez muhawele dikim. Dem baş serkeftî bin. Dem baş serkeftî bin. Bi hêvî me ku zûtirîn dem em li ba hevalên me yên li ofîsa Qamişlo çakî vexwin an çeqilmastekî em vexwin. Karekî pîroz e. Yanî xebatekî bêhemba ye. Bi rastî ez gelek heyecan im yanî ji keyfa nizanim ji çi ye ez çiqasî bêjim hindik e. Înşallah înşallah û ez bi hêvî me yanî ez bawer im ez bawer im bawerekî xurt li cem heye ku em ê di demeka nêzîk de li Qamişloka Evînê, li Qamişloka Hemed Şêxo, Qamişloka Cegerxwîn, Qamişloka me teva em ê dîdarekî bi vî rengî em ê li Qamişlo li dar bixin, serkeftî bên bimînin di xweşiyê de. Spas gelekî Evdal can ji bîra ne Qamişloka bavê manê. Yani ev her tim ez vê dibêjim ez pê kêfxweş im. Qamişloka bavê manî. Belê. Temaşevanên hêja spas ji bo Malo El Hesen dibêje madam yûced nexbe teybe min hada النوع من الكرد لا تقلق عليهم إن شاء الله دائما يكون الخير وسلامي وتحياتي للجميع أخوكم شيخ ملو شيخ ملو سپاس gelek ji bo vê peyama te em jî silav û rêz ji te dişînin. Peyama dawî Derwîş Ebdulezîz بلغوا سلامي لكل الحضور الكريم في مكتب قامشلو وخاصة للأخ والصديق الوفي الشاعر نايف چولو. Slavê te bêguman kek Derwîş digihêyê, slavê me jî bi navê xwe û bi navê Komîta Birêvebir ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd û bi navê kadirên xweşik yê Peyv TV Fedwa Yusra Evîn û hemî kesên ku bi me re bûn Doktor Mehmûd û her wekî di Evdal Evdal Xan Firyarî silav û rêz bo we teva ez gelkî spasiya we dikim. Em hêvîdar in ku ji hevalê me yî di bîrowa Qamişlo de serkeftin û karekî baş û çalakiyên wilo bi coş û nêzîk wek ku Ebdulxan got em jî bibin mêvanê we li Qamişloka Rengîn. Hûn hemî bimîn di xweşiyê de, roja we di xweşiyê derbas bibe heta êvarî silav û rêz û xatirê we. Ez ê bigirim hevalên delal, ez ê xelekê bigirim ji bo ez bitamim bi rastî girtî. De baş e, em kar xatir ji we bixwazin, bimîn di xweşiyê de, roj baş.